Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqnan Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma de. Haeqgar Miqyaer nae aryamq bifnaeq laf-eu baqdanae, nymrcif khawf aqyuif aqnyir naeq-aer ya dzoerlar-euq mya. Nymrcif khawfni aqduimaf tiqkawv lof-aer dzoer nae, tiqkawv lof-aer cawqcawq taf kar-euq maqngeur nar khawfni, aqdui ha haeqgar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-euq. Nymrcif aqgeujeq garkawv nae ghaq yurgeuf lar nga laer aernar, dzeurlaf ngae aqduimaf jawrnan dzeur-euq tiqnan nan, naqliq 12 laf-anr aqduimaf daefzir muiqlar parlar-eu shaqzanq-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzaw maqlawr. Nar iqnan nar aqduimaf yawtsaq yawdawr nae daefzir muiqlar parlar-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf ma. Nymrcif khawfni tiqmir aqduimaf tiqkawv lof-aer gardeuq-anr lar nae, haeq gardeuq-anr hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr heulof shar mawf mya. Gardeuq-anr hawluf ngae tiqjawr, ngaq nae ngaeq-eu tersar teu gaq maqlar mya laf maqngeur nar maqgaq lar nya laf laer tiqpov bof-anr khoflef nae, ngar haeq gardeuq-anr hawluf ngae tiqjawr gardeuq-anr nawmaf jawrgar jawr nae narhaq luf-eu tersar teu gaq muiqler nga laf maqngeur nar, maqgaq muiqler nga laf laer maqsiq lar nya. Yawkhav nar nawmaf bof khoflef nar, ngar gardeuq haw nae gardeuq-anr lavtsaq nya. Nar teumirnae haeq heulof-aer kurcawq ma. Teugar deuq tiqpov bof-anr khoflef naeqlaf laer, aqyuif aqnyir-awr haeq nymrcif khawfni aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma de. Heulof-aer ya dzoerlar-euq teu-aq, nar ngar haeq gar maeqhu paw maqle mirnae-aer ngar bisiq bigaq-eu jeq tiqkawv jav nya aqyuif aqnyir-awr. Heugar deuq-anr hawrjeq Jarlif dzawle-euq, heugar deuq-anr yaerbof dzawle-euq bala tiqsiq tiqpov dzawle luf-eu deuq-anr heulof-aer bisiq bigaq mawf nya. Nae aqjeq garkawv nga laer aernar, hawrjeq ABF smr laer dzawluf nga lawr. Nar dzaw ngae tiqjawr tiqpov oe ngae smq nan laer ya dzaw nga lawr. Nar tiqghaq navnav aryamq maqjav mirnae tiqnan taef-aer dzawle keuv jawr nga. Nar teumirnae tiqnan taef-aer dzawle-eu jawr-eu khoer nar aqyawf ha naqliq arlaf maqngeur nar, naqliq aryamq khoer aertaq-eu gar maqdzaw jir nya mirnae, yawqdeuq yawq nar beu smq nan dzaw nar beu, ha aertaq lof-aer dzaw byan nga lawr. Nar tiqnan maqngeur nar aryamq maqjav ni, tiqnan-anr maqya dzaw nga laer aer-eu deuq khawfni dzawle luf-a. Nar teumirnae khoerdeuq-anr bisiq bigaq ma. Tiqnan-anr maqdzaw-euq mirnae aqjox-aer haeq gardeuq-anr tiqbyan tiqlof smq nan luf dzaw deuq-anr taeq minya ni aqjox ya janr nga laer, heulof-aer bisiq bigaq ma de. Heugar deuq-anr yaerdawq khawqnymr-anr hawrjeq yaerbof lavsav-eu laer laejav. Khoerngae tiqjawr, zaqler ngae tiqjawr haeq gardeuq-anr bala tiqsiq-eu smq nan maqya dzaw ni maqdzaw nya ni tiqnan taef-aer dzaw-eu deuq-anr kurlef nae, gardeuq-anr haeq yaerbof lavsav gar bi lavsav le-eu laer heulof-aer aertsaev taq. Nar teumirnae heulof-aer ya cawceuq nga laer heulof-aer kurcawq ma de. Nar haeq gardeuq-anr aqcawq dzaw jir ngae, dzaw jir nya ni maqngeur nar khawfni, garma tiqkanr pardanr nar beu, aqcawq tiqbyan tiqlof aqcawq smq nan dzaw-eu deuq lof-aer tae mi nya ni, aqcawq smr khof dzaw nar, tiqnan taef-aer dzaw-eu deuq-aq kof khof-a laf laer ya dzaw jeq nga laer heulof-aer aertaq. Nar teumirnae aqjox-aer garma aqjox danr nga maqngeur nar aqjox-aer lavtsaq paq nga laer heulof-aer jabawq lawr ma. Nar teumirnae heulof bisiq bigaq ma de. Aqyuif aqnyir haeq gardeuq-anr bof-anr khoflef naeq-eu deuq-anr guiqlanq huiqma de. Haeq gardeuq-anr gaqlar mir-a laer bof-anr lef-euq teumirnae haeq nawmaf ngaq-anr cawba-aer jeq pyeuf nya gardeuq hawluf-ur nae gardeuq bof-anr khofnaeq. Aqyuif aqnyir haeq gar heusiq lafkhoer ABF smr hawr nae kof pan baebae ngae pov-aq, hawrjeq lawr teumyav myar maqoe paq laer noeq lawr ma. Aer lawr khawfni ABF smr taef-aer khawfni 100 ghaq dzaeq oe nga. 100 ghaq laer aer nar 120, 130 ghaq nar, ปีหนึ่ง lawr yawshuif dzawle-euq deuq taef-aer 40 ghaq byanni byan nga aqyuif aqnyir. Nar teumirnae laqkhaq caer lar par ghae-aer tiqjeq nga laer hawmawr nya. Nar aqyuif aqnyir haeq gar hawrjeq lawr ABF smr heusiq-anr maqtae mi le-euq deuq aqkar siq-anr oe ma laer aerkeuv yawmyaq jawr nya. Nar teumirnae laqkhaq caer mya aqkaqzaq haeq gar ghawqmyani Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr dzaw mawf-awr nae Miqyaer-anr sharpov-eu yamawr ngae tiqjawr, ur aqdui ha aqkaqzaq maqtaef nga de laer mawrlar nga. Aqdui ha aqkaqzaq Miqyaer-anr sharpov-eu paw hawlef ngae tiqjawr shaqdaef shaqnar anrlar nga laer heulof-aer mawrlar mya. Aqkar arcuiv ngaq khof maqngeur nar kof khof shif khof tser khof dzeur-euq nar, aqdui ha aqkaq aqcawq-euq tsawrjeuq navmaqtser leganr nya-eu jeq nga laer khurmawr-a nga aqyuif aqnyir-awr. Heugar aqnymr sharpov lof-aer sharpov luf nar de. Gardeur yaerdawq khawf nymr dzawle taef-aer khawfni, tiqpov dzawle ngae, 100 ghaq dzaeq-eu 200 ghaq dawqpae nga. ABA 6 maqngeur nar ABA 6-anr sawr nar, nar teumirnae nar yawqgar yawqdzawr-ir keuv jawrluf nga lawr Aqkaqzaq. Nar gar yaerdawq khawf nymr dzawle keuv teumyav aqpar jawr nga nar teumirnae Aqkaqzaq Miqyaer-anr sharpov mawr nae or, maeqhu paw le dav ngae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqdui ha Aqkaqzaq-euq ghanrcae nae yamawr taef-a laer, aqnymr khawfni mawrluf nga lawr. Teu navmaqtser lawr, teu navmaqtser yamawr taef-a laer nar Aqkaqzaq teu aqcawq-anr, aqcawq nae hawngae tiqjawr aqcawq dzawgeuf duq pyeuf-awr nae, aqcawq aqdui ha-anr hawngae tiqjawr Miqyaer jaceuq taef-a laer heulof-aer, heulof noeqmawr mya. Maqngeur nar ngar heulof noeqtmq taq-iq, maqngeur nar heulof pyeuflar paq laer heulof noeqtaq-iq nga. Nar teumirnae Miqyaer-anr guiqlanq-anr jaceuq ma de. Aqyuif aqnyir-aq, haeqgar deuq-anr aqduimaf dawqcar tiqbymr narhaq-ir ma. Iqnymr cif-aq aqduimaf aqgeu jeq-eu garkawv-anr ghaq yurgeuf lar nga laer nar, yawtsaq yawdawr nae daefzir lavpar-eu laer aer teugar teu-aq, yawtsaq yawdawr nae aqdui ha daefzir-anr kakhof-eu jeq biza gar aermawf maqngeur de, aqyuif aqnyir de. Yawtsaq yawdawr teu-aq aqdui ha daefzir-anr kakhof-eu jeq biza nya mae. De, aerlawr khawfni aqduimaf Kalizaq geuflar dzeur-awr nae, kakhof-eu jeq zalar dzeur-awr nae, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cantae-eu maqngeur nar, aqdui ha-euq mawrdo, aqdui ha-euq shiqshaq-euq mawrdo teu mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, kakhof-eu jeq za-eu nae taef-aer maqngeur. Aqdui ha-euq daefzir teu muiqlar shawrlarni, aqdui ha-euq daefzir teu yawshawr saflar arsiq ghoeq siq siqdov larni aqjox-aer yajanr nga, aqjox-aer yacantae nga, aqjox-aer yamr caw nga laer dzawgeuf lar jeq pyeuf. Haeqgar deuq-anr maeqhu paw maqle mirnav nae aqdui ha dawqcar tiqbymr narhaq-ir ma. Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq huiqma laer aer-eu dawqcar narhaq-ir ma. Khoernymr ngar siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf zale laer ngar dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernymr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawr lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zaqcawv-iq uqtaf mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, mawrdov nawr damq naeq ma. Nymr aqkar zaq yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, Doctor Ross laer ma. Ngar yaerbof yurdov-eu gar heu mrlaf-euq 43 khof byanlar-euq ma. Yaerbof yurdov-eu heu artiv gorlar gar yamawr-euq ma. Ngar zaqguq-aer ghae ngae nae gaqlaq pyur tsawrjeuq miqsawr yozaq-aer tsawrjeuq yawqjeuq yawq jawrgar le-awr, tiq ghaq-iq sanqbof maqdzaw haw-eu dawq ngaeq-eu tsawrjeuq deuq naeq-aer jawr-awr, har ghaenya-eu lof-aer aqyawfmaf-euq dawq dzaw-awr, Miqyaer cawba-eu lafkhoer yaerbof yurdov-eu danqbae-euq ma. Aerkhawf, yurdov dzeur-eu yaerbof khoerdeuq-euq lafkhoer ghawqmyani gui-euq deuq-anr maqghov shaw ler-aer, maqzmq nya-eu mirnae yawf ngaef-anr dur-eu mae. Yaerbof yurdov-eu heu-aq, dzeurlaf ngae yamawr laf-eu lof-aer nar, yawqha-euq dawq ngaeq-eu yawqha-euq tsawrhaq nae bi yurdov-euq-aq, muiqdzaeq-eu mae. Lafnyir paw-euq tsawrhaq arnavni nya-eu tsawrhaq pyeuf-eu lawkhawf, cawba-eu tsawrhaq taef-aer geuf-eu ghaq dzaeq-eu mae. Heulof-aer yurdov-euq yaerbof-aq, muiqdzaeq-awr gui-eu ghovshaw lar dzaeq-eu mae. Dzeurlaf ngae ngaq-euq nymrdanq hawr-eu ngar 30-40 tsawrjeuq-eu gharduq yaerbof yawmuiq-aer yurdov yaf-euq ma. Aerkhawf, aqkaqzaq naeq-aer yaerbof yurdov-eu gar mrlar ngae, aqkaq-euq yaerbof yurdov-eu armur-aq, dzeurlaf ngae ngaq nae yamawr-euq yaerbof yurdov-eu armur deuq navmaqtser bym-awr nya gar yamawr-awr, nuikhanr shir duidui nya. Aqyawfmaf aqdir aqmar maeqbawq gm-awr artiv gor duidui-eu yaerbof yurdov-eu armur pyeuf-eu mae. Aqkaq-euq yaerbof yurdov-eu armur-aq, ardanq bae ngae nae oeq mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq uiqle-awr nae laqkhaq caertavni, aqkaq-euq yaerbof yurdov-eu gar tiqkawv lof-aer mrtaf le-euq mae. Aqkaq-euq yaerbof yurdov-eu armur lafkhoer anr-eu tsawrhaq tiq ghaq tiq khanq-anr nae oe-euq taef-aer maqngeur-eu, aqkaqzaq zaqguq hawr-eu tsawrmawq khawf keuq-awr, zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur khawf keuq-eu mae. Aqyawfmaf zmq-eu dawq daefjeq daefkawv hawr-eu kurpaq kurca, tiq ghaq tiqdzer dzaq-anr nae bym-awr nya-eu mae. Khoeruqtaf, aqkaq-euq yaerbof yawqdawq navluf, Heqlaqsar hawr-eu Heqbyaer dawq naeq-aer ciqcaev-awr nae yurdov-euq ma. Tiq ghaq tiq khanq-anr jawr-eu khawf, aqkaq-euq yaerbof yurdov-eu armur computer-eu pawnae bala tiqsiq-anr smq nan, aqkaq-euq yaerbof yurdov-eu gar mrtaf-euq mae. Khoeruqtaf, tiq khof nyiq pov dawqtawvluf tiqkawv lof-aer tiqgar taef-aer dzoerle-awr mrtaf-eu ma. Aqkaq-euq yaerbof yurdov ghaq ngae, aqdui maqmawr haw-euq Miqyaer-euq guiqlanq shaevka lef taef-a laer ngar jan mir-a. Yawqghaq navluf heulof-aer bi aer nya mawf-eu mirnae ma. Heu-aq, ngaq ha-euq dawq ma. Heu-aq, aqcawq-euq dawq hawr-eu nuinoeq maqngeur-eu, ngaq ha zmq yaef taq-euq dawq-ir dawqlar hawr-eu nuinoeq nuidur ma. Aqkaq-euq yaerbof heu-aq, tsawrhaq tiq ghaq-euq nuinoeq baqdanae taef-aer pyeuflar-euq maqngeur-a. Yawqkhanq yawqmir navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq bizmq-eu laer, tiq ghaq tiq khanq-anr jawr-eu aqkaqzaq tiqkawv lof-aer uiqle-awr, mrdov laf-euq aqkaq-euq yaerbof mae. Aqkaq-euq yaerbof heu-aq, shiq mirkaq ngaq mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq dawqtawvluf bizmq-eu gharduq, khanqgmr aqkaq-euq yaerbof mae. Aqkaq-euq yaerbof heu-aq, jancoer ghoecoer paq-aer ghae-eu yaerbof mae. Ngar aqkaqzaq naeq-aer aqkaq-euq yaerbof yurdov-eu gar heu yamr taf-euq mirnae, nuikhanr shirnya. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma de. Aqdui ha haeq gardeuv-anr Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv yagaq-euq ma. Aqdui ha haeq gar, garhu ba arhu ba laer ya aer nga lawr. Dzeurlaf ngae, missionary ba yawqkhanq yawqmir yawq jawr-eu gaqlaq pyur laer khawfni aernya nga lawr. Aqyawfmaf lar nae Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv tsafgaq lar-euq mae. Aqdui ha aqkaqzaq-anr Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv khoernar, uqshoe aqdui ha nae video haw-euq lof-aer, aqdui ha tsawrhaqzaq-euq iqbax-euq baqdanae aqyawf yabi khaeq yabi khav-euq mae. Nar ghae nar aqyawf aqdui ha-euq iqbax gharduq, aqdui ha iqbax-anr tsiqshawr-eu maqngeur nar, aqdui ha-anr bi shawrlar-eu gharduq, aqyawf lafyaq khoertav-anr bi taftaeq-euq mae. Gar nae nar aqyawf shir-eu mae. Shir nae smq nan smq mir lmqbymr bi bafpanq-anr nae aqyawf ghofdaef lar-euq mae. Haeq teu mae. Heu tsafgaq lar-euq mae. Teu-aq yawtsaq yawdawr-eu dawq. Teu-aq Miqyaer-euq dawq laer khawfni aernya nga. Nar teumirnae haeq teu, teu baqdanae aqkaqzaq dawq ja ja-eu taef maqngeur nar, haqmae mqboeq nae ngaeq-eu gar taef bi narhaq geuf-eu laer taef maqngeur-eu. Aqdui ha aqkaqzaq yawqha-euq sanqbof yawqha jav-awr nae gui nyani, saqlaqlor Pawrluv aqyawf aqdui ha aqkaqzaq-euq dawq-anr nae maqngeur nar sanqbof-anr nae aqyawf yaerbof yurdov naeqlaf-euq mae de. Nar teumirnae guiqlanq huiqma. Teu-awq Miqyaer jaceuq ma. Haeq teu baqdanae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur nae aqgeu jeq maeqnaeq taq-a. Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha-anr mrshar laer aertaq-euq khoer aqjeq jeq aertaq laer aqdui ha byacaevni yawqhar yawqha gui nya-euq mae. Teumirnae iqnan haeq aqdui ha aqkaq-euq yaerbof maqngeur nar aqkaq-euq Jarlif javluf-anr nae gui nya mae. Haeq teu mae aqyuif aqnyir-awr, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha-anr mrshawr-euq khoer-aq, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer kakhof-eu jeq zanya ni mr-euq khoer-aq, khoer-aq Miqyaer aqyawf Sanqpaq Yeqsur bimr-euq mae. Kakhof-eu jeq zanya ni khoer-aq aqdui ha maqmr nya. Aqdui ha yawqhar yawqha maqkakhof nya. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf mrbyan le mae. Aqyawf yashaq yazanq-anr nae aqyawf shirdan mae. Aqdui ha mrnya-eu aqgeu jeq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq ya narhaq geuf nga. Nan-anr nae aqdui ha-euq mawrdo teu shawrlarni, aqdui ha mawrdo shiqshaq teu shawrlarni. Nar teumirnae yawtsaq yawdawr teu nae aqdui ha-euq daefjeq daefkawv teugar teu muiqlar parlar-eu laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui ha dzawlar ma. Iqnymr cif ghaq yurgeuf lar ma. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer heulof-aer kurcawq ma. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv yagaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae, saflar paw kakhof-eu jeq zadzeur nae heulof-aer taef-aer maqbi jir ni, aqdui ha-euq daefzir teu Sanqpaq Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni maqngeur nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni, aqdui ha aqjeq jeq yamr caw nga laer, yawtsaq yawdawr teu nae aqdui ha-euq daefzir-anr garhu ba arhu dzeurlaf ngae daef-euq lof-aer maqdaef ni, aqdui ha yawshuif shuif laer daefpar kar-eu laer heulof-aer kurcawq ma aqyuif nyir de. Teumirnae haeq gar aqdui ha ghaq yurgeuf gar le-anr ma aqyuif nyir. Iqnymr cif ghaq yurgeuf-eu ghaq yurgeuf laer aer teu-aq, haeq teugar deuq-anr sanqbof pardmq laer aer nga lawr. Saqlor arjeq nae aqyawf nae guiqlanq dawqmaeq-eu mawrkawr kawr taq-euq gar nae yurdov laf-euq aqyuif nyir. Haeq teugar teu dmq lafkhoer 200 kawv-anr, 200 kawv, hawrjeq lawr, guiqlanq dawqmaeq-eu garkawv 200 kawv, yawqjeq navluf gardeur keuq mae nar, aqsurghaq geufmawf nya laer nar khawfni yaerdawq khawf nymr oe nae zeurle nya mae aqyuif nyir de. Nar dzeurlaf ngae ngar heugar yaerdawq khawf-eu aryamq hawr-euq jawrnan dzeur-eu smq nan ngae mir heugar heu yamq lawr, heu yamq hawr-euq saflar dzardzaq-eu aryamq laer jawrnan dzeur-euq tiqnan-euq, tiqnan ngae, naqyuif tser nyif laf-anr nae danqbae-awr nae ngar tiqkawv-anr nae danqbae-awr nae haeq aqgar aqnymr 34 kawv-anr larkeuv ma aqyuif nyir de. Aqsurghaq dzeurlaf ngae aqjox-aer ghae-a maqngeur nar, dzeurlaf ngae maeqtaq-eu deuq ja shaw taq-eu deuq-anr narhaq mawf mya aernar, narhaq pov nya mae. 34 kawv-anr jawrluf nga aqnymr. Nar, aerlef nar, dzeurlaf ngae gardeur, jawrnan dzeur-awr nae tiqnan nan nar, 35 kawv khoerkawv-anr maeq dzeur-iq, ja shaw dzeur-iq. Nar teumirnae, iqnan, hawrjeq, 34 kawv teukawv-anr jalar ma aqyuif nyir. Nar teumirnae aqsurghaq geufmawf nya laer khawfni zeurle nya mae aqyuif nyir de. Yawtsaq yawdawr nae daefzir par-eu laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqyuif nyir. Nar heu mirnae aqdui ha yawtsaq yawdawr nae daefzir par-eu laer aer teu-aq, aqdui ha kakhof-eu jeq za-awr nae, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-euq ghaqkhaer geuf-eu gharduq, aqdui ha aqjox-aer yawtsaq yawdawr nae aqjox-aer yabi lavpar nga. Yawtsaq yawdawr nae aqjox-aer daefjeq daefkawv khoer yabi lavpar nga. Arhu-euq daefjeq daefkawv khoer-aq, maqmuiq nga laer aerkeuv maqngeur. Mirtsaqzaq-euq hawkhaeq nae haw nar, yawmuiq taef aqyuif nyir. Aerlawr khawf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr hawngae tiqjawr, aqdui ha nae can-euq canjeq cankawv khoer-aq, aqdui ha-euq hawkhaeq-aer nae, tsawrhaqzaq hawkhaeq-aer nae muiq taef nga. Miqyaer-euq hawkhaeq-aer nae nar maqmuiq-a. Maqmuiq laer aer teugar teu-aq, yawjeq majeq ngar tiqjeq daeqdza naeq nya aqyuif nyir. Haeq laer nga Kalizaq nar aqyuif nyir, jirbaq dawr nar maqmuiq-a laer aertaq nga. Jirbaq dawr nar maqmuiq-a laer aqjeq mirnae maqmuiq-a laer aertaq nar, jirbaq dawr nar dawryaef nga aqyuif nyir. Dawryaef nar aqdui ha mawrdo-anr maqmr lanr nyani pyeuflar-awr nae, maeqboeq khawf ngaeq yawkawr, nuima paerlar-awq yawkawr, nar caedzaq-awq dovlar. Haeq laer nar ghawqmya jeq dovlar aqyuif nyir. Nar teumirnae aqyuif nyir-awq siqnya taef-aq, yawqha mawrdo-awq coeq haeq teulof-eu mirnae, yaerbof yaerdawq-anr hawngae, jirbaq taqdawr laer, jirbaq taqdawr yaef laer, jirbaq dawr yaef nar tsawr uq uq-ir nya laer, maqngeur nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov lar laer aertaq nga aqyuif nyir. Dzeurlaf ngae aqdui ha-euq daefzif daefkawv teugar deuq-anr hawlaf ngae, aqdui ha khoerlof maqsiq nya haw-aq. Jirbaq dawr yaef khawfni, jirbaq dawr khawfni maqdawr yaef ni dawr nya nar, aqjeq aqcawq-anr jeq coeq-eu laer maqngeur nar khawfni, jirbaq dawr khawfni yawqha zeur-euq yawqha dawr, dawr yaef khawfni yumq par yuf nya nar, aqcawq-anr jeq, aqcawq-anr maqcoeq le maqciv ler gar aqjeq laeq-eu laer khoerlof noeq haw-aq. Teumirnae aqyuif nyir haeq gar deuq aqdui ha Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr nae hawlar kar-euq yawtsaq yawdawr nae daefzir bi lavpar-eu laer aer-eu garkawv-anr maqur ler mirnae nae ngar guiqlanq tiqpov shar ma aqyuif nyir. Aqda Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae yawshawr saflar-euq lafkhoer heulof-aer nawq-anr heulof-aer shar ma. Aqda Miqyaer-or, haeq nymrcif heu yamq lafkhoer ngamaf tiqgar uiqlar-awr nae, ngamaf tiqkawv lof-aer gardeuv lar nae, Aqda Miqyaer-or, haeq nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae, yawtsaq yawdawr-eu, yawtsaq yawdawr-eu teubaqda nae ngamaf-euq daefzir bi parlar garkawv ngamaf dzawgeuf lar ma. Teungae tiqjawr Aqda Miqyaer-or, haeq ngamaf nae noeq-eu, ngamaf nae sawr-eu, ngamaf nae noeqdov-eu dawq taqbi pyeuf lawr. Nawq-anr nae oe-eu dawq bipyeuf. Aqgeu dawq maqmuiq-a, aqgeu dawq nawq-anr nae maqoe-aq laer, nawr hawdov, nawr yurdzae naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, teumirnae gardeuv narhaq luf-eu deuq yawqghaq navluf-ur khawfni, nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr ghovshaw nya dzaeqlarni, daefjeq daefkawv teugar teu daeftsaq nya larni nawr jawr nae ngamaf-anr sheuqghae naeq-a laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghovshaw ma. Aqmeq. Teumirnae aqyuif nyir aqdui ha ya dzawgeuf lar-eu par ghae teu-aq, aqdui ha yaerbof gui ngae, heulof-aer yamawr ma lawr aqyuif nyir. Aqdui ha Kalizaq deuq-aq, mirtsaqzaq-euq saqdeuf ya pyeuf-a laer, shaqca ya taf-a laer tov-aer mae lawr aqyuif nyir. Saqdeuf teu maqtaf ni pyeuf-ir nar, hawqnyoer dov-anr ngae maqkuir nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq laer taq mae-a. Nar, aqdui ha Kalizaq teu-aq, mirtsaq khoertav yawshaef ya pyeuf-a laer aertaq mae. Haeq teu aer mae aqyuif nyir. Aqdui ha yawdaef daef ngae tiqjawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni, aqcawq aqdui ha-anr haw ngae, teughaq nmr Miqyaer-euq lafkhoer jawrluf nga, teughaq nmr Miqyaer-euq dawq-anr cantae luf nga laer aqcawq hu hawmawr ngae tiqjawr, yawtsaq yawdawr mrluf nga laer hawmawr ngae tiqjawr, aqcawq Miqyaer-anr jaceuq ler-a aqyuif nyir. Nar teumirnae haeq teu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni yadaef-a laer aertaq mirnae, aqdui ha teumirnae ya dzawgeuf mae aqyuif nyir. Heugar ghaqkhaer sanqbof heulof boftaq nga aqyuif nyir. Ghaqkhaer sanqbof-anr heulof boftaq nga. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 20 deuvzaq 32 lafkhoer heulof aertaq nga. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymr ngar nawmaf-anr Miqyaer-euq aqlaf-euq lafkhoer hawr-eu aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr-euq dawq-euq lafkhoer anaeq-awr bijawr yaf ma. Guiqlanq yawdzanr-euq dawq khoer-aq, aqyawf-anr bihuiq, nawmaf-anr bihuiq bimanr lar nya-awr, lavshawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf naeq-aer nawmaf tiqkawv lof-aer jeqbir zanya-eu mae laer taq mae. Nar teumirnae teu-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae aqyawf khoerjeq lawr, aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr ir-anr nae binyaef nae bar Lormav mirkhanq-anr kuv-anr bidawv ir-eu laer ghae ngae khoerngae boftaq-euq nga aqyuif nyir teugar teu-aq. Aqyawf khoerjeq mirkhanq doeni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqmaeq-aer can-eu khoer smq dov le dzeur-awr nae, arsaq saq ngae dov khoerngae dov boftaq nga aqyuif nyir. Nar teumirnae heulof boftaq nga laer nar, Aqyuif aqnyir deuq-or laer aertaq nga, aqnymr-aq ngar Miqyaer-euq aqlaf-anr anaeq taq yaf-eu ma laer heulof-aer naeq taq nga. Aqyawf heulof-aer nga, guiqlanq yawdzanr-euq dawq-eu lafkhoer anaeq-awr laer aer nga. Guiqlanq yawdzanr laer aertaq uqshoe aqduimaf nae video haw-euq Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv lafyaq khoertav kamq shir le-euq maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr nae aqyawf nae aqdui ha-euq iqbax gharduq kamq shir le-euq teu mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq guiqlanq yawdzanr laer aer-eu teugar teu, teu garkawv-euq lafkhoer anaeq taq yaf ma laer. Iqnan aqdui ha yagaq-awr nae Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jawrlar-euq kakhof-eu jeq zadzeur nae Kalizaq geuflar taq nae jawrluf gar aermawf nga aqyuif aqnyir nar, bijawr yaf ma laer nar, guiqlanq yawdzanr-euq dawq-eu lafkhoer nawmaf bihuiq bimanr nyalar-awr laer nga. Guiqlanq yawdzanr-euq lafkhoer aqdui ha yahuiq yamanr lar nya nga aqyuif aqnyir. Kakhof-eu jeq za nae taef-aer maqjir nga de. Maqjir-eu laer aer teugar teu-aq, kakhof-eu jeq zadzeur-euq nar, kakhof-eu jeq maqpar za mae laer aermawf maqngeur aqyuif aqnyir. Kakhof-eu jeq zadzeur-euq mirnae aqdui ha heulof-aer tiqnan sar-aer tiqnan tiqjeq gardanr maqtsoeq ni heulof-aer daefjir-eu laer maqtsaq nga. Kakhof-eu jeq zadzeur-euq mirnae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, Miqyaer-euq daq gani yadaef-eu laer keuv maqngeur nga. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni maqngeur nar, Miqyaer-anr jaceuq ni aqdui ha yadaef nga laer aermawf nga aqyuif aqnyir. Aer teu ngar huiqlar manrlar-eu laer aer teugar teu aqyuif aqnyir. Nar teumirnae heugar lavshawr-euq tsawrhaq dawqtawvluf naeq-aer nawmaf tiqkawv lof-aer jeqbir zanya-eu mae laer. Lavshawr taq-eu deuq aernar, yawjeq majeq tiqdeuq-aq navnav kakhof-eu jeq zadzeur taq nga lawr. Nar aqdui ha jeqnan Yeqsur siqnya lar-awr nae kakhof-eu jeq za nga lawr. Nar khoerdeuq naeq-aer tiqkawv lof-aer aqdui ha jeqbir khoer zanya ni laer aermawf nga aqyuif aqnyir. Nar teumirnae aqdui ha yawtsaq yawdawr nae daefzir parlar-eu laer aer teugar teu-anr aqdui ha aqjox-aq yamr yashar nga laer aernar, Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 31 lafkhoer lof-aer taq nga. Khoerngae, Yeqsur aqyawf-anr jan-eu Yurdav tsawrhaq deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawmaf ngaq-euq dawq-euq lafkhoer jawr nar, aqdir aqmar ngaq-euq zaqlanr pyeuf-eu mae laer. Nar teumirnae, gar hawngae yawtsaq yawdawr laer aer teu-aq, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq dawq-anr aermawf nga aqyuif aqnyir. Miqyaer-euq dawq-anr aermawf-eu teu-aq, nar aqjox siqlar nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf dawrcoeni aertaq nga gardeuv. Khoerngae Yeqsur aqyawf-anr jan-eu Yurdav tsawrhaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae laer taq nga. Nawmaf ngaq-euq dawq-euq lafkhoer jawr nar, aqdir aqmar ngaq-euq zaqlanr pyeuf-eu mae laer. Zaqlanr laer aer-eu jeq-aq, aqdui ha yawjeq majeq ngaq-euq zaqlanr pyeuf-eu nar, ngaq-euq aerdawq ya narhaq nga aqyuif aqnyir. Ngaq-euq zaqlanr pyeuf laer geufma laer noeqtsaev nar, ngaq-euq dawq narhaq geufma laer ngar har khaer-eu jeq mr ma laer ya noeqtsaev nae yageuf lar nga. Maqngeur nar, ngaq-euq zaqlanr geufma laer aer gar nae ngaq-euq dawq maqnarhaq, ngaq-euq nae har khaer-eu jeq maqmr nar, zaqlanr laer maqsawr nga aqyuif aqnyir. Aqjeq mirnae heulof-aer nga laer nar, ngaq-euq zaqlanr geuf nar, ngaq-euq danzar yageuf nga. Ngar maqir dan nya gar, ngar maqir keuv nya gar, ngaq-euq gharduq ngaq nae noeq-eu, ngaq nae bimr-eu laer noeq-eu khoer, khoerdeuq-anr maqngeur nar nuideuq-anr ya tsafgaq-ir nga. Heulof-aer mawf nga aqyuif aqnyir. Nar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr geuf nar, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq-euq lafkhoer yajawr nga. Sanqpaq Yeqsur-euq dawq-euq lafkhoer jawr-eu laer aer teu-aq, yamr caw gar aermawf nga. Teumae aqdui ha yaerbof guiqluf-eu haeq teumae aqjox yadaef caw la laer aernar, yaerbof lafkhoer boftaq jir mae. Haeq teumae aqkaqzaq-euq dawq-anr nae yaerbof yurdov-awr nae aqdui ha yagui-euq maqgui nyani maqngeur nar, yaerbof maqjav ni aqdui ha sanqbof-anr nae, aqkaqzaq-euq sanqbof-anr nae maqjav nar, taiq sanqbof gui nya-ar deuq beu gui nya nga lawr. Taiq pawnae yurdov taq mir-aer aerlawr khawf, aqkaq-euq sanqbof maqngeur nar maqgui nyani, taiq sanqbof maqgui nyani jawr-eu deuq nar maqsiq nya beu lawr. Nar teumirnae aqkaq-euq sanqbof nae janrdov taq-euq mirnae, iqnan aqdui ha aqjox yadaef caw la laer heugar deuq-anr gui nya mae aqyuif aqnyir. Haeq teumae aqkaqzaq gmler-awr nae aqyawfmaf yawtsaq yawdawr-euq dawq yurdov-euq laer aer teu, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yurdov gar. Nar teumirnae aqdui ha yawtsaq yawdawr lafkhoer daef nyani, yawtsaq yawdawr nae daefzir bi lavpar nyani, aqdui ha-euq maeqshi dawqpae tsuirtsuif javluf mae aqyuif aqnyir de. Teumirnae haeq teugar teu yaerbof aermawf mae. Nar teumirnae aqdui ha haw-ir ma, yawtsaq yawdawr nae daefzir bi lavpar-eu laer aernar, yaerdawq-eu uqmov yajawr-eu nga aqyuif aqnyir. Yaerdawq-euq uqmov yajawr nga laer nar, yaerdawq-eu aertaq-euq, yaerbof aertaq-euq, Miqyaer Jarlif aertaq-euq gar uqmov yajawr nga. Uqmov laer aer nar, Miqyaer Jarlif aertaq-euq lof-aer ya cantae-eu, yadaef caw-eu laer aermawf nga iqnyir. Dawqdaq deuvma 30 deuvzaq 5 lafkhoer heulof-aer taq nga. Miqyaer-euq dawq yawqdawq navluf shawrjaev ni ghae-eu mae laer taq nga. Aqyawf-euq lafkhoer kharcaev zafler-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq daeqdaq duq pyeuf-eu mae laer. Daeqdaq duq laer aer teugar teu hmq-anr arciv bi ghovshaw maqya. Daeqdaq duq laer aer teugar teu-aq, aqcawq guirdeuv deuv ngae lawr. Guirdeuv deuv ngae, micaer nae deuv laf, gar arhu beu micaer nae deuv nga lawr. Nar micaer maqbi deuv tav ni gar aqlaf baf nae laer daeqdaq mae lawr. Micaer deuv-a gar laer daeqdaq-eu laer, yawjawq jawq laer ghae nae laer daeqdaq mae. Khoer hmq-anr aermawf nga. Micaer maqbi deuv zaw-ar ni, aqcawq kav beu laf ngae kavmyaq khoer maqbi zaw-ar ni laer, aqnymr nar beu miqbeu geuflar mirnae, miqbeu mqsiq maqbi tavlar-eu laer, curkawf laer nga lawr, shmr-euq maeqtsoeq teu dmluf nga. Haeq teu aermawf nga, daeqdaq duq aqdui ha maqbi deuqlar-eu Miqyaer-euq dawq taq teulof dur nga. Kavmyaq hawr-eu miqbeu mqsiq teu-aq, aqdui ha-euq guiqlanq saflar paw, saflar paw aer lef nar, gardzaq garkawv aermawf nga. Gardzaq garkawv nawq-eu daefzir lafkhoer keuvle teurle-euq jeq-anr, nar nawr Miqyaer-euq dawq-eu lafkhoer daef-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr ghoeghoe-aer, Miqyaer-euq dawq guigui-aer daef-eu nar, khoer nawq-anr daeqdaq duq pyeufnaeq nga. Nawq-euq daefzir lafkhoer aqgeu jeq, gardzaq garkawv noeqshaq-eu jeq keuvle teurle-awq ni, Miqyaer-euq dawq teu nawq-anr nuisar of-eu jeq bifnaeq nya nga. Miqyaer-euq dawq teu nawq-anr nuima lavsar naeq nya nga. Haeq teugar nga daeqdaq duq pyeufluf-a laer nar teumirnae, Miqyaer-euq yaerdawq yaerbof uqmov daef nar, nawq-eu daefzir teu parlar nga. Aqjox parlar nga aernar, gardzaq garkawv-anr arhu ba dzeurlaf ngae haw-euq khoer, haw-euq khoer lof-aer maqhaw ni hawkhaeq parlar nga. Dzeurlaf ngae-aq, gardzaq garkawv dov-ar nae maqngeur nar keuvle nar, arhu guiqlanq doer laer nga. Aqjeq mirnae keuvle aqler teu laer khoerlof-aer noeq nga. Nar nawr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr cantae luf-awr nae, yaerbof yaerdawq-eu uqmov jawrluf nar, gardzaq garkawv khoer nawq-eu daefzir-anr keuvle khoer aqjeq mirnae keuvle nga laer, aqjox-aer ya hageuf nga laer nawq-anr maeqshaw naeqlaf-awr nae, nawr laqkhaq caertavni nuisar of of-aer daefnya nga. Gardzaq garkawv nawq-eu daefzir-anr keuvle-awq ni, haeq teu ngar daeqdaq duq pyeuf-eu laer aer-eu hawkhaeq parlar nga. Nar dzar tiqdeuv aqjox-aer taq nga laer nar, Dawqdaq deuvma 30 deuvzaq 6 lafkhoer heulof-aer taq nga. Yaerdawq-anr tiqjeq-iq taqdawv lanq maqngeur nar, Miqyaer nawq-anr maeqpar lar ngae, nawr-aq jaqmyawf nga laer dovlar taef-a laer. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq teugar teu-anr aqdui ha maqya dawvlanq nga. Nar maqya yurdov nga. Tiqpav taef-awq maqya gui nga. Dawqtawvluf yagui nga. Yawjeq majeq ngar heulof-aer ma. Jirbaq dawr-eu garkawv tafler-awr nae, Kalizaq deuq ghawqmya ghaq maqghov shaw ni dawqpyaer pyaer luf jawr mae. Yaerbof yaerdawq lafkhoer hawngae, Sanqpaq Yeqsur khawfni aqgaf jav uir lavdov-eu mae, janr-euq mae. Nar, ghaqkhaer Pawrluv nae Tirmorseq khawfni, nawr aqgaf jav uir arcuiv dawr-awq. Nawq-eu hawrjeq bawma nar-eu nargawr teu taqler ni laer heulof boftaq-euq mae. Nar teumirnae, heulof-aer aertaq-euq mirnae lawr, aqyuif nyir-awq, dawqtsuif puiv-anr-eu yawqhar yawqha lawr, jirbaq dawrnya mae laer, taqdawr laer laeq geu boftaq laer, heulof-aer arciv navnav jav ghaq geuf geur dawr nar dawrnya mae laer, heulof-aer dawqtsuif puiv puiv-aer, yawqhar yawqha dawqtsuif puiv puiv-aer dawrmawf-eu anr mirnae lawr, aqyuif nyir-awq. Nawr jirbaq dawr ngae nawr jav ghaq luf taef dawrnya nar beu yawmuiq paq lawr, aqyuif nyir-awq. Nar, dawrdawr dawr nar nawq-anr siqlar mae, jav ghaq luf maqdawr nya laer. Nar dawrdawr dawr nar, ardanq bae ngae-aq, aqcawq-euq maqmawr ni yawzaf zaf laer dawrnya taef-a. Aqkar nar dawrdawr dawr nar, aqcawq mawrler mae. Maqmawrler ni tiqjeq maqghae nya. Aqjeq mirnae nar, jirbaq nawr janrdov nar-awq ni aqcawq siqler, aqcawq-euq saeqdaq-anr zerler-awq aqcawq mawr mirnae lawr, aqyuif nyir-awq. Nar teumirnae, haeq tuvlur pyeuf-eu nga, aqyuif nyir-awq. Nar mirnae dawqtsuif puir-eu teugar teu aqdui ha-anr maqya puir-anr nga. Miqyaer nae puirtaq-euq lof yabi jav nga. Nar jirbaq taqdawr laer boftaq-euq gar yaerbof-anr tiqpov haw-ir, aqyuif nyir-awq. Taiq sanqbof siqnya-eu tsawrhaq nar beu, hawrjeq lawr, pov nya nga lawr. Hawrjeq lawr, yaerbof-eu aer khoer jav nga, aqyuif nyir-awq. Aqdui ha มือถือ teugar lafkhoer app khoer lof-anr laf nar, lof-anr laf dzeur nar, app พระคัมภีร์ khoer, Jarlif khoer lof-anr laf dzeur nar, gardeur pov nya nga aqyuif nyir. Jirbaq taqdawr laer taiq pawnae bof-awr nae laer toeq ghae nar, Jarlif ardeuv jirbaq taqdawr laer aertaq Jarlif ardeuv cawqdov-a jir nga aqyuif nyir. Heu gardeur haw-ir nar siqlar mae aqyuif nyir. Armyavni boftaq nga laer dawqdaq sanqbof ngar dzaeq, myaqmyaq tiqpav jirbaq taqdawr laer boftaq-euq luf dur mae aqyuif nyir de. Nar teumirnae aqyuif nyir gui nya taef-a. Nar nyiq jeq tiqjeq nar aqgeu jeq nga laer nar, yawtsaq yawdawr nae daefzir bi lavpar-eu laer ngae tiqjawr, yaerdawq nawq-euq shiqshaq yabi pyeuf nga aqyuif nyir. Nawq-euq shiqshaq laer aer teugar teu nar, nawq-euq shiqshaq laer aer teugar teu nar, nawq-euq, haeq laer aer ma. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu, aqdui ha-euq shiqshaq teu maqjav nar, maqdaef nya-eu. Shiqshaq teu maqjav nar, shaqyoeq taef jav nae maqdaef nya-eu beu lawr aqyuif nyir-awr. Shiqshaq teu yabi jav. Nargawr nar-eu deuq, aqyawfmaf hawq maqdzaq ni, bala nyiq siq smr siq laf laer nar nae, ghoeq siq tser siq-aq laer maqngeur nar, arkhof nyiq khof smr khof-aq laer nar nar beu, hawq maqya dzaq mirnae maqdzaq nya mir-aer yawjeq dzae nar beu, aqyawfmaf-euq shaqyoeq shaqlaf taef mawrlar mae aqyuif nyir-awr. Nar, gawq yawf khawf maqyawf nya mae lawr. Nar teumirnae khoerlof-aer durni, yaerdawq teugar teu nawr daef nyani, nawq-euq shiqshaq yabi pyeuf nga aqyuif nyir. Nawq-euq shiqshaq, nawq-euq daefjeq daefkawv yabi pyeuf-ar nga. Nawq-euq yawdaef daef ngae nawr daef tsaf nya-euq keuka tiqkeu yabi pyeuflar nga, keuka yabi pyeuflar nga aqyuif nyir-awr. Haeq teugar teu aertaq-euq lof-aer, haeq gar deuq haw-ir ma. Hawgeuf-awq laer aer-eu teugar teu, hawgeuf-awq laer aer-eu nar, Lorkaf deuvma 8 deuvzaq 4 nae deuvzaq 15 lafkhoer aqgeu jeq garkawv-anr tafler nae aertaq nga aernar, siqyoeq saeq garkawv nae. Haeq teu ngar nawq-eu daefjeq daefkawv bipyeuf-ir-eu nawr, heu-aq, siqyoeq teu saeq garkawv nae aqdui ha ya hawgeuf nga aqyuif nyir. Ya hawgeuf-eu teu, yaerbof teu nawq-eu shiqshaq pyeuf-ir dzeur-euq nar, nawr yawdaef daef ngae tiqjawr nawr laeq-ir-eu laer ghae ngae, nawq-euq saflar maqngeur nar nawq-euq irnuf lafkhoer coe laer yaerbof khoer tsanr caevluf-a nga aqyuif nyir. Or, heulof janr nar yaerbof heulof-aer taq, or, heulof janr nar yaerbof teu tsanr tsawrhaq khoerdeuq pyeuf-a jer laer aertaq nga. Haeq ngar aqnymr haeq gar deuq-anr siqyoeq saeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae arcuiv ja shawq ma. Haeq laer aertaq nga teu-aq, siqyoeq saeq-eu garkawv teu-aq yawqghaq nav-euq siqnya luf mae laer jan ma aer lawr khawfni, nuima arcuiv yawmanr manr laer taq-awr nae arcuiv narhaq naeqlaf aqyuif nyir de gar heu arcuiv ja shawq ma ngar ghawqmyanr maqja. Siqyoeq saeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae hawngae tiqjawr, hawjeq tsawrhaq smr ghaq mawrlar nga. Maqngeur nar khawfni, tsawrhaqzaq smr deuq mawrlar nga. Aqjox mawrlar nga laer nar haeq laer nga aqyuif nyir. Siqyoeq saeq-eu tiq ghaq, siqyoeq saeq-ir mae laer aertaq nga. Khoerngae tiqjawr tiqpav nav deuq-aq laer mae de aqyuif nyir de. Tiqpav nav deuq-aq garma-anr ga-ir-aq laer. Garma-anr ga-ir mirnae lawr, garma-anr ga-ir nae tiqpov taef-aer oe nae aqjir lawr, aqjir tiqpov taef-aer gardeur oe nae siqyoeq khoer tov dzaq jir mae laer aertaq. Nar, tiqpav nav deuq-aq haqlo jav gar ga-ir-aq laer. Haqlo jav gar ga-ir mirnae aqyawf arjiq jiq lar mae laer aertaq. Arjiq jiq lar nae nuitsar tsof-awr nae, nuitsar khoer, nanrma khoer, nuitsar khoer-aer dzaer tsar mirnae lawr, hawjeq haqlo jav gar daeflar-euq mirnae, mirtsaq ghawqmya maqjav mirnae, tiqpov taef-aer lanrlar-awr nae nyoeq-ir kov-ir nae shir mae laer aertaq. Nar, dzar tiqpav, dzar tiqpav deuq nar, tiqpav nav deuq nar, smq pav tiqpav nar geu deur ga-ir nga laer nar, aqganq ganq yar bofduf, aqganq ganq yar bofduf-anr ga-ir nga laer nar, ga-ir-euq khoer daeflar-awr nae arjiq jiq lar nae maqhuiq lar nya nga. Aqganq bofduf nae uvtaeq taq-euq mirnae, aqyuif aqnyir haeq gar deuq-anr mrdzaq khawf dawrluf-eu deuq-aq siqnya mae. Gurbaq ba nar beu maqhuiq lar mae lawr aqyuif nyir. Aqdui ha nae kataq-euq sanqlanq ghawqdar teugar teu, haeq teu smr deuq mawr nga. Tsawrhaq smr ghaq mawrlar nga aqyuif nyir. Nar, oeq ghaq tiq ghaq nar maqpar aer keuv ma khoer nar, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae tiqbyan tiqlof narhaq-awr nae, 30 bymr 60 bymr 100 bymr siqle-a laer aer-eu, khoerdeuq maqpar aer keuv ma. Nymrcif haeq gar deuq hawgeuf-eu deuq-anr aer geuf le. Aqyuif aqnyir haeq gar deuq yaerbof gar deuq aernaeq laf, aqdui ha pyeufluf jeq-anr maeqnaeq laf teugar siqyoeq saeq teugar teu. Aqyuif aqnyir heulof-aer pyeuf haw ma laq? Maqngeur nar, heulof pyeufluf tsawrhaq-anr mawr haw ma laq? Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv yagaq ngae tiqjawr, laqkhaq caertavni hageuf. Laqkhaq caertavni hageuf. Nar, teugar dov-ir nae teugar tavlaer Khoerngae gar ja nar khoergar jir shaw mae. Maqpar, maqpar le tawf mae, maqpar le tsaf mae khoer-aq. Aerlef nar beu, naqbawr gaq-anr-eu taef nga lawr. Naqbawr gaq-anr-eu taef nga. Khoer heu maqngeur, jan-eu khawf maqngeur, maqjan-eu khawf maqngeur laer, yawmuiq dawq mya laer heulof-aer narhaq geuf taef nga. Teudeuq narhaq geuf deuq nga laer nar, siqyoeq saeq-eu ghaq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq saeq ngae tiqjawr garma ga-ir-awr nae, aqjir nae bi tov dzaq-euq laer aermawf nar, tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yagaq-awr nae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yagaq-awr nae, naqbawr yagaq-anr-eu gar naef saqdaq nae yurdov jir gaq-aer mawf nga. Teudeuq nga, tsawrhaq teudeuq, aqyuif aqnyir heulof ghae tsawrhaq mawr haw ma laq? Hae, yaerbof yaerdawq teugar teu, nawr heulof pyeufluf nar, nawr tov lof ghae tsawrhaq nga laer aermawf nga. Haeq teu nawq-anr shiqshaq yabi pyeuf-aer nga. Tiqpov navnav nawr heulof pyeuflar ngae tiqjawr, or, yaerbof nae aertaq-eu khoerdeuq jeq nya nga beu laer heulof bi noeqdov lar-eu laer, haeq teu nawq-anr shiqshaq yabi pyeuf-aer nga. Nar nyiq deuq tiqdeuq nar geu deuq nga laer nar, haqlo lo yar ga-ir-euq, haqlo lo yar ga-ir-euq laer aer-eu teugar teu-aq, uqshoe bar ardanqbae deuq navmaqtser nmr muiqdzaeq nga. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yagaq nga. Siqyoeq saeq-ir-euq khoer daeflar-euq mirnae, siqyoeq saeq-ir khoer-aq Miqyaer-euq dawq saeq gar aermawf mae. Nar daeflar-eu nae tiqkhaeq nar shir-aq laer aer mya lawr. Aqjeq mirnae nga laer nar, haqlo lo yar-anr daeflar-eu mirnae nar nuitsar lawf-awr nae duqcir maqnaf-ir nya mirnae haqlo khoertav daeflar-euq mirnae nuitsar nae lawfsaef laer. Nar teudeuq nar aqgeu deuq nga laer aernar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yagaq-awr nae, laqkhaq caer guiqlanq dawq yagaq-awr nae, coer laer Miqyaer hageuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur hageuf ma, ngar Kalizaq geuflar ma laer aer nga. Kalizaq geuflar deuq nga iqnyi teu-aq. Kalizaq geuflar nae gardzaq garkawv dovlar-awr nae, tiqkhaeq larkhaeq nar gardzaq garkawv dovlar-awr nae, or, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae beu teunav nar ya shaq nya-iq, Sanqpaq Yeqsur cantae beu laeq teunav nar maqmuiq dzaeq nya-iq, maqya dzaq maqya dawr daev nya-iq, or, laeq khaeq khav gar yadaq nga-iq laer aernae, caevbyov deuq lawr. Sanqpaq Yeqsur maqpar hageuf ma laer caevbyov deuq teudeuq aermawf nga iqnyi. Aqgar deuq-anr haqlo lo yar ga-ir-euq la. Nar, dzar tiqdeuq parmawr lar nga siq. Hawjeq aqgan gan yar ga-ir-euq, aqgan gan yar ga-ir-euq laer aer teugar teu nar, hawlef ngae arcir maqgar nga iqnyi. Oegar deuq khoer dzeurlaf-euq nyiq deuq khoerdeuq-anr mawf nar, aqgan gan yar ga-ir-euq nar, siqyoeq saeq-eu ghaq yaerbof maqngeur nar, laqkhaq caer guiqlanq dawq saeq-aer ngae, aqyawfmaf yagaq nae hageuf ngar daeflar-euq nga. Nar khoerngae tiqjawr Kalizaq geuflar nga. Kalizaq geuflar-euq lawr khawf, daefdov lar lawr khawf, aqgan bawduv nae bi uvlanr taq-awr nae maqhuiq maqmanr nya, arsiq maqsiq nya khoer aqgeu deuq-aer mawf nga nar, Kalizaq geuflar dzeur-euq ngar geuflar dzeur nae khanqlanr-eu jeq baqdanae Miqyaer jawrpaw maqle ganr nyani jawrluf-eu. Aqsur-aq Kalizaq 30 khof byanlar ma geufluf-eu. Aerlawr khawf aqyawf tiqtiv taef jawrluf-eu. Miqyaer yaerbof khawf maqgui, uqduq tanqnymr khawfni zanrsanrkhof ler lof-aer ler taef. Nar uqduq tanqnymr le nar, gar hawjeq jawrnan nan uqduq tanqnymr le nar, uqduq tanqnymr nae dov-eu nar, aqcawq har daefluf daef jir baq dawr-ir ya khawf dawr-ir aqjeq janr dawqdoer ngaeq aqcawq aqjaf jaf-eu deuq jawrgar-ir nar aqjaf jaf laer aer-eu. Teudeuq-aer mawf nga. Teudeuq-aer mawf nga. 20 30 khof 100 khof geuf khawfni heulof taef nga khoer-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni nmr maqpar mrnya ghae nga. Aqjeq mirnae, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr maqghaqler nya mirnae lawr. Aqgan bawduv nae bi uvlanr taq mirnae, haeq teu-aer mawf nga. Aqyuif aqnyir haeq gui-aq, yaerbof guiluf-awr nae nawq-eu shiqshaq bipyeuf-eu nar, Miqyaer-euq yaerbof teu nawq-anr naeqlaf mae. Nawr aqgeu jeq tsawrhaq pyeufluf nya laer, nawr Miqyaer-euq dawq yagaq-anr nae aqgeu jeq aqgeu tiv-anr jawrluf nya laer. Myaqmyaq tiqpav nar Kalizaq deuq-aq, aqgan bawduv nae bi uvlanr taq-eu teu tiv jawrluf-aq, teu tiv jawrluf mae. Nar teumirnae teu tiv maqya jawrni, aqdui ha aqjox ghaqler nya, aqjox ghaqler nya nga nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr yagui duidui-awr nae guiqlanq yashar nga. Nar, saqlaq deuq saqlaqma deuq nae guiqlanq dawqmaeq taq gar ya narhaq duidui nga. Nar khoergar deuq nae nawq-eu daefzir teu daefjeq daefkawv parlar-awr nae nawq-eu nuinoeq teugar teu parlar nga. Nar, uqshoe ba arsaq saq-eu tiqdeuq jawr mae lawr. Khoer-aq mirtsaq mirmuiq gav-ir nae daefdov lar-awr nae arsiq siqlar-euq 100 bymr keuvni siqdov lar-euq laer, aqyuif aqnyir-or, haeq laer aer ma. Nawr lawrbawq kaluf le laq? Nawr kavfae kaluf le laq? Maqngeur nar, nawr ardu kaluf le laq? Aqjeq kaluf le? Nawq nae ka-euq khoer maqhuiq maqmaer larni, arsiq khawf maqsiq le nar, tiqnan-aq nawr deuvdzae mae. Khoerlof dur mae de. Aqdui-aq Kalizaq geufluf khawfni, Miqyaer yaerbof-anr hawngae laer aertaq, deuvhaq arbawr dawqpae-aer mawq taq-aer jav mae laer arsiq maqsiq lar-eu geu bawq nga laer nar turdzae jir ma laer aertaq. Nar, dzar tiqtsanr aertaq, aqgaf-euq cirni nima-anr tsovtsaf taq-euq uqpyaq uqlaf khoer yawqpyaq navluf aqgeu pyaq arsiq maqsiq lar nga laer tiqpov taef taeq tsaev dzae-awr nae baf nuisar tsof gar baf lawq maqngeur nar, gar baf dzae taq-awr nae bi gui ler-awr nae tiqpov taef miqtsaf nae keuq dzae ma laer aertaq. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae aqdui ha daefzir Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq teu, yaerdawq teu gar teu aqdui ha-euq shiqshaq bipyeuf-awq. Gui-awq yawqnan navluf nar nawq-anr toeqmaeq naeq-a mae, nawq-anr toeqmaeq naeq-a mae khoer-aq aqjeq yajanr aqjox yajanr nga laer. Nar mirnae haeq gar deur Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 21 lafkhoer heulof-aer taq nga. Haeq teu Miqyaer-euq yaerbof gui ngae tiqjawr aqdui ha siqlar-euq nyir de. Khoermirnae, nawmaf-euq lafkhoer anr-eu yawjawf yawqjeq navluf hawr-eu yawcawv jeq dawqtawvluf byaerdzae jir-awq. Nawmaf-euq saflar-anr kakhof nya-eu, nawmaf-euq lafkhoer kataq-euq dawq-anr, dawq-anr nuima nanqyuni anr-awr hageuf-awq laer taq nga. Nar teumirnae, iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer yawjawf yawpyaev aqgeu jeq jav, aqdui ha nuinoeq teu yaerbof yaerdawq nae maqtsaq-eu aqjeq jav nya laer dawqtawvluf byaerdzae jir-awq. Byaerdzae jir nae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-eu ghoe nae yadaef nga. Nar teumirnae heulof-aer daef nar, nawr mirtsaq mirmuiq-anr, mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir taq-euq siqyoeq lurdur mae. Teumirnae aqyuif aqnyir heulof-aer aer ma. Nar, yawtsaq yawdawr nae daefzir lavpar-eu laer aer-eu teu, yaerbof nawq-euq shiqshaq bipyeuf-awq laer aer-eu teu, yaerbof yagui nga. Aer maqlawr, yaerbof teu yagui nga. Gui nae aqjeq aermawf la? Gui nae, or, Miqyaer guiqlanq shar, Miqyaer garhu ba aqyawf-anr cantae tsawrhaq-anr aqjeq aqjox-aer guiqlanq bif nga laer, heugar deuq yaerbof-anr gui nar nawq-anr mawrlar mae. Garhu ba Miqyaer naeq-aer cantae-euq tsawrhaq yawmuiq yawsar sar tiq ghaq-iq jawr-euq laer maqmawr lar. Sanqpaq geuf khawfni yashaq duidui-euq mae. Daqbir khawfni yashaq duidui-euq mae. Nar, Yorsaev aqyawf Irjirtuv mirkhanq-anr นายกรัฐมนตรี geuf-eu nae jawr-euq khawf maeqhu paw aqyawf yashaq duidui-euq mae. Morseq khawfni aqyawf Irjirtuv mirkhanq-anr nae Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr sheuqdov nya-euq tsawrhaq pyeuflar khawf aqyawf bawrtsanq bawrdanr maqngeur nar, hawrjeq lawr, yawbo bo-aer 40 khof jawr-ir mae. Maqshaq maqzanq-eu gar dovlar-euq maqjav. Nar teumirnae nawq-anr maeqnaeq laf mae yaerbof teugar teu. Nar gar deuq dawqdaq deuvma, dawqdaq maqngeur, dawqmaeq deuvma 17 deuvzaq 19 lafkhoer lof-aer taq nga. Yawqnan navluf Miqyaer-euq dawq dawqpae bijav-awr gui-eu tsaq mae laer, dawqmaeq-eu sanqbof heulof-aer taq nga. Yawqnan navluf Miqyaer-euq dawq dawqpae bijav-awr gui-eu tsaq mae laer. Nawq-euq nuima lafkhoer tsaq maqtsaq laer noeqlar-eu khoer-aq taq-awq. Taq-awr nae Miqyaer-euq dawq tsaq mae laer aernar, Miqyaer-euq dawq-anr jan-anr nae mr-awq. Khoer-aq tsaq mae. Aqjeq mirnae nga laer heulof-aer nga laer aernar, aqdui ha Miqyaer lof-aer maqganr keuv-a. Aqdui ha Miqyaer lof-aer maqsiq nya. Aqyuif aqnyir-or, heudawq aernar, ngaq nae noeq nar beu ngar ngaq nae noeq-eu khawfni tsaq gar dur mya-iq laer heulof noeq taef-a. Ngar yawawq laer bi ghovshaw nyani heulof-aer ma. Yawjeq majeq aqyuif aqnyir zaq jawrluf nga lawr, zaq culuf nga lawr. Aqyuif aqnyir-euq zaq khoer ngaq khof-eu lafov paw khoer aqyawfmaf nae noeq khoer tsaq mae laq? Aqjeq mr shar-eu khawfni, aqyawfmaf nae noeq khoer-aq maqtsaq nya laer noeq nmr, aqyawfmaf maqmr-a khoer-aq, aqyawfmaf nae noeq khoer-aq tsaq mae laer noeq mae khoer-aq, ngaq khof-eu nae lafov paw khoer de, tiq khof nyiq khof smr khof oeq khof ngaq khof-eu lafkhoer. Aerlawr khawf aqdui tsawrkhav khavlar-eu jeq-aq, maqngeur jeq-aq laer paer nya siq iqbax sharpyaeq ma. Aqdui tsawrkhav khavlar-euq deuq-aq, zaq teudeuq-eu nuinoeq teu-aq maqbyan laer siqnya nga teu. Maqngeur-a laer siqnya nga teu. Aqyawfmaf zaq mirnae, gawr aqyawfmaf nae noeq khoer-aq tiqjeq gardanr maqtsoeq gar noeqluf-a laer aqdui ha siqnya nga. Tsawrkhav khavlar taq mirnae, heulof dur-aq aqyuif aqnyir-or, Miqyaer khawfni aqdui ha-anr hawluf ngae heulof hawluf-aq, aqdui ha nae noeq khoer-aq tsaq ngar laer dur khawfni, maqtsaq-a iqnyir. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr maqtsaq nar, haiq laer aertaq dawqdaq-eu sanqbof lafkhoer, tsawrhaqzaq nae garma tiqkanr jav laer nga, tsawrhaqzaq nae haw-euq tsaq mae laer dur khawf, tsaq mae laer dur-eu, aerkhawf arsaq saqler ngae-aq maqtsaq laer aertaq. Teumae, aqyuif aqnyir-or, nar-eu mirnae zaq khoer aqyawfmaf hawngae tsaq mae laer dur-awq ni aqdui ha tsawrkhav khoer-aq maqtsaq laer siqnya taq mirnae, aqdui ha-euq dawq-anr yabi narhaq geuf mae lawr iqnyir. Heulof durni Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awq laer heulof-aer aer ma iqnyir. Nar, Miqyaer-euq dawq teu nawq-euq shiqshaq bipyeuf-awq laer aer-eu teugar teu, smr jeq tiqjeq aqgeu jeq nga laer aernar, povtser-awq laer taq nga. Nawr nawq-anr, nawq-eu daefzir teu povduq mawf mya laf iqnyir. Ngaq-euq daefzir teu aqgeu deuq nae oe nga. Aqjeq mirnae mirtsaq khoertav daefle nga. Ngar mirtsaq khoertav daefle-eu teu arpoeq baw mya laf. Ngar mirtsaq khoertav daefle-eu teugar teu daefmanr tsanr mya laf. Ngar mirtsaq khoertav daefle teu aqjeq gharduq daefle nga. Ngar mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu teu ngar uqduq aqsur-aq yatanq nga. Ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef teu aqsur-euq zaqkhav yageuf nga. Ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef teu aqjeq-anr aryaer yataq huiqdzaeq nga laer nawr siqduq mawf nar, heugar yaerbof-anr povtser-awq. Povtser ngae tiqjawr nawq-anr maeqduq naeqlaf mae ta. Aqjeq gharduq daefle nga. Nawr aqgeu jeq-anr aryaer taq huiqdzaeq nga laer nawq-anr maeqshaw naeqlaf jir mae iqnyir. Haeq laer aer ma de, Miqyaer-euq yaerbof gui-awr Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq-awr, Miqyaer-euq yaerbof gui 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 gui-aer, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cawqcawq taf-awr nae daefzir lawrnaeq-eu tsawrhaq dovlar-euq gar hawngae tiqjawr, nawq-eu daefzir lafkhoer khawfni Miqyaer khoerlof janrnya mae. Yawmuiq jeq maqjav nmr tiqghaq-iq bav gaqlaq pyur mirkhanq-anr jawr-eu daefzir lawrnaeq-awr nae, gar taiq mirkhanq-anr keuvlar keuvlar keuv-aer pyur khawfni maqza gar khoerlof-aer laqkhaq caer guiqlanq dawq aqjeq-anr maeqnaeq lar-euq aqyuif aqnyir-awq. Tiqjeq aqpaq mawr taq mir nga khoer. Povtser ghae nar yawqha daefzir aqjeq gharduq yadaef nga laer povmawr dzeur-euq mirnae, aqjeq nga aryaer huiqdzaeq dzaeq laer. Maqngeur nar haeq gar aqdui taiq meuq-eu jawrluf-eu aqkaqzaq-euq ghanrcae khawfni mawr mae. Saqlaq geuf-eu pyur mqza, pyur ghawqmyani maqza laer aqyuif aqnyir-awq siqnya luf mae. Nar aqjeq gharduq mr shaq nga-eu. Haeq laer aqyuif aqnyir-anr tiqpov hawsher. Teu-aq, nawr yaerbof yaerdawq-anr gui-awq. Saqlaq deuq nae aernaeq-eu navmaqtser nawq-anr yaerbof yaerdawq teu nawq-anr maeqshaw naeqlaf mae. Yawshawr saflar nawq-anr maeqnaeq mae. Nawr povtser ngae. Nar teumirnae yaerbof yaerdawq-anr nawr gui ngae tiqjawr nawq-anr ghovshaw nyani aernaeq-a nga. Aqjeq aermawf-aq teu laer, aqjeq aqjox-aq teu ngar ngaq daefzir aqjox-aer yacan-anr tsaqlaf laer. Nar teumirnae nawq-eu daefzir teugar teu arhu daef-eu lof-aer maqdaef ni parlar mawf nar, nawr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq gui-awq. Gui ngae tiqjawr nawq-anr aqjox yadaef laer aqyawf toeqmaeq naeq-a mae. Miqyaer aqyawf toeqmaeq naeq-a mae. Haeq laer taq nga, Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 25 lafkhoer lof-aer taq nga. Bibuq-ir-eu byan duidui-eu zanrdawq-anr hawduq taq-euq uqtaf, aqmyanluf mrcaw-eu tsawrhaq aqyawf yagaq-awr maqngaer ni mrdov shardov laf-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq aqyawf mr-awr shar-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq baw-eu mae laer taq nga. Haeq teudawq-anr taqnoeq laeq aqyuif aqnyir de, guiqlanq baw-eu mae laer aer-eu teu-aq, teu hmq-aq taqnoeq laeq de. Guiqlanq baw-eu mae laer aer-eu mirnae Miqyaer-euq gar mr nar, aqcawq pyur jav-eu lof-aer javlar javlar taef-a laer, aqcawq yadaef lof yadaef taef-a laer noeq nar khawfni noeqlaeq nga aqyuif aqnyir de. Miqyaer nae hawngae bifnaeq tsaq nga laer nar aqyawf bifnaeq taef teu paw khawfni. Aerlawr khawfni myaqmyaq tiqpav nar yaerbof aermawf-eu nar, nawq nae mrshar-euq teugar teu guiqlanq pyeuf taef-a laer aer nar, aqcawq-anr lawr laqkhaq caer guiqlanq dawq khoer tsafgaq-ir ngae aqcawq naef saqdaq nae bi kaflanr taq-eu khoer-anr puir pyaeq nyani, laqkhaq caer nuisar of-eu jeq za nyani, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf taef laer aermawf nga. Nar teumirnae heugar aermawf-eu teugar teu-aq, myaqmyaq tiqpav aermawf nar guiqlanq baw taef-a laer aernar haeq nymr ngar gar yaerdawq khawf nymr jawr nae gar mrluf nga, ngar ghaq gar bifluf nga lawr. Haeq teu yagaq-eu deuq-anr khawfni ghovshaw ler ni, aqyawfmaf-anr khawfni guiqlanq pyeuf, nawmaf-anr guiqlanq pyeuf nga teu haeq teu hmq-anr aermawf nga. Guiqlanq baw taef laer-aq, aqdui ha lof-aer mr ngae tiqjawr pyurshuir myawqganq ghawqmyani bi zalar nae or, dzaqbyawq dawrbyawq-awr nae nar, maqnar maqgawr ni khoerlof yadaef-eu laer gar aermawf maqngeur nga. Ghaqkhaer Pawrluv-anr hawngae, Miqyaer-euq gar mr can ngae, aqcawq nae bi diq, aqcawq nae khaqlo nae bi biq laer, jawrduq jawrzar khawf maqjav ni kuv khawf bi nyiq-anr laer laer mawr nga. Khoer-aq, teu dawqtsuif teugar teu guiqlanq baw-eu mae laer aernar, yadzaq yadawr daef-aer nae aqcawq lof yadaef mae aernar, Miqyaer-euq dawqtsuif teu hmq-aq maqtsaq ler ya. Ghaqkhaer Pawrluv hawngae tiqpawf maqtsaq ler-a. Nar teu gar-eu hawngae-aq, ghaqkhaer Pawrluv daefzir maqngeur nar, ghaqkhaer daefzir mawr ngae-aq, teudeuq-anr aermawf maqngeur nga laer mawr nga. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf daefzir-aq, aqyawf yadzaq yadawr daefni teunav nav-aer yajawr laer aqyawf maqaer taq. Aqyawf nar shaq ma laer, zanq ma laer, kawq-awr keuv bi nyaef-anr ma laer aerlawr khawf ni aqyawf nae mr khoer guiqlanq pyeuf-eu laer, aqyawf yaerbof 13 pur boftaq nga iq-anr hae caw guiqlanq pyeuf-eu laer, hae teugar aermawf nga guiqlanq pyeuf-eu laer, guiqlanq baw taef-a laer aer teugar teu-aq iq-anr. Nar khoertaef maqngeur nawq nae mr-awr shar-euq teugar teu khoerpav mq khoertav javle nga, guiqlanq khoer mrpoeq lafsawq khoer hae teu nyiq jeq-anr aermawf nga iq-anr. Nar-eu mirnae, yaerdawq nawq-euq shiqshaq bipyeuf-awq laer aer-eu teugar teu, oeq jeq tiqjeq nar noeqtaq-awq laer mawf nga iq-anr. Noeqtaq-awq laer nawr gui ngae tiqjawr, nawr ya noeqtaq nga. Nawr noeqtaq-awr nae gui-aer nar, nawr noeqtaq-awr nae nawr ya mrcaw nga. Haeq gar deuq-anr yaerbof aertaq-euq, Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 1 laer aertaq, ngar laer aertaq nga, ngar nawq-anr iqbax maqya mrbanq ni, ngaq-euq nuima-euq lafkhoer nawq-euq dawq shardawv taq-euq ma laer. Heugar deuq-anr boftaq teu-aq, Daqbir nae bof nga lawr iq-anr. Ngar nawq-anr laer aernar beu, Daqbir aermawf nga lawr, Daqbir Miqyaer-anr aernaeq nga lawr. Nawq-anr iqbax maqmr banq ni, nawq-euq dawq teu ngaq-euq nuima lafkhoer shardawv taq-euq ma laer, noeqtaq-euq ma laer aermawf nga, laejae luf ma laer. Aqyuif nyi-or, nawr Miqyaer-anr maqmr laeq mawf, Miqyaer nuikhanr shirni daefmawf nar, nawr Miqyaer-euq yaerdawq teu, yaerbof teu, Miqyaer-euq dawq teu, nawq-euq daefzir nawq-euq nuima lafkhoer ya shardawv taq nga. Nawr tsawrhaqzaq-anr guiqlanq pyeuf-eu laer maqlaejae khawf, nawr tsawrhaqzaq nae bi jaceuq laer maqlaejae khawf, nawr tsawrhaqzaq-anr guiqlanq pyeuf-ir laer maqlaejae khawf, nawr Miqyaer-euq maeqshi iqbax maqmr ni, iqbax taqhar maqza ni daefnya-awr, nawr Miqyaer-euq dawq teugar teu shardawv taq nar, aqyawf yawf jawqlawr jawrlawr jawr-eu deuq-anr guiqlanq heulof pyeuf mae. Heulof pyeuf mae. Aqyawf yawf tuvdov lar mae iqnya. Nawr Miqyaer-euq dawq teugar kufle jir mae. Nawr Miqyaer-euq dawq-anr cantae luf nar, Miqyaer-euq dawq nawq-anr aqcawq-anr guiqlanq dawqmaeq laer aertaq-euq beu. Miqyaer-euq dawq-anr cantae luf nar, Miqyaer-aq aqcawq-anr cawba laer aertaq-euq beu iqnya. Haeq teugar aermawf mae. Miqyaer-euq dawq-anr cantae-awr nae, Miqyaer-euq dawq shardawv taq-awr nae, Miqyaer maeqshi, Miqyaer nuikhanr shirni daef nar, yawqjeq navluf gar anr jir mae iqnya. Aqcawq-anr dawqdoer maqya ngaeq laer aertaq-euq beu. Nar teumirnae aqcawq-anr dawqdoer maqngaeq ni yawyanr maqshaq khawf ni, nawr Miqyaer-euq maeqshi shawrjaev ni daef nar nawr maqngaeq-a. Haeq tov lof nga iqnya. Nar-eu mirnae, nawr Miqyaer-euq dawq teu nawq-euq shiqshaq yabi pyeuf, yabi pyeuf nga. Bipyeuf gharduq nawr yanoeq taq nga iqnya. Nar aqgar deuq Jarlif tsar tiqdeuv paw ma. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 5 lafkhoer lof taq nga. Nawq-euq dawq-aq ngaq-euq aqkuir-euq gharduq tsirkhmq pyeuf-awr, ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeufnaeq-eu mae laer taq nga. Heugar hawngae tiqjawr tsirkhmq laer aer teugar teu, aqyuif nyir uqcif paw tiqgar paw le ngae, uqcif yawzanr mirnae maqpar can nya mya lawr iqnya. Can nar beu paev tov lar lawr, maqngeur nar khawf ni duqkhanq jav nar maqmawr lar mya iqnya. Gaqcoq-ir duqkhanq-anr ga anr-ir, maqngeur nar ni dawqter ter, maqngeur nar ni gaqcoq-ir mya lawr iqnya, paev ngeuq-ir mya lawr. Nar partaq maqngeur nar khawf ni tsirkhmq teu yur nae ir nar beu byalar mirnae aqjeq jav nga, garma danr nga laq, haqlo jav nga laq laer mawrlar mya iqnya. Teu hmq-anr daeqdzaq nae haeq aermawf mae. Nawq-euq daefzir lafkhoer nawr daefnya ni yawtsaq yawdawr dawr-aer, aqcawq hawngae nawr-aq yawmuiq tsawrhaq nga laer, aqcawq hawr hawdov nyani daefnya ni pyeufnaeq-euq tsirkhmq pyeuf nga. Nawq-euq daefjeq daefkawv teu aqjeq aqjox yadaef-a laer maqlaeq-ir-eu gharduq, heugar heu tsirkhmq pyeufnaeq-a nga Miqyaer-euq dawq-aq. Nar teumirnae yanoeq taq nga iqnya. Teugar teu aermawf nga. Nar yaerdawq nawq-euq shiqshaq bipyeuf-awq laer aer-eu ngaq dawq tiqdawq-anr ir-anr ma iqnya. Aqgeu jeq nga laer nar, dzardziv dziv-eu, Dzardziv dziv-euq laer aer-eu teugar teu haeq gar deuq-anr aqnyoq teumawr hawsher nyir-awq. Aqnyoq teumawr aqyawf dzardzaq nga lawr. Dzardzaq-euq teugar teu yarmof ghoeq nga. Ghoeq nar ghoeq nmr-aer nar aqyawf myawf-anr-a. Myawf-anr-aer nar, aqnyoq maqaer, meuner maqaer, cifmyaef maqaer lawr. Teudeuq ngar cifmyaef ngar dzaeq ngar parhaw haw-iq siq nyir. Dzardziv dziv laer nar aqyawf ghaqnaq naq ngae dziv nga nyir. Aqgar deuq aqyawf kawqlanr gar deuq-anr yawluv luv laer ghae lar de aqyawf yurdov ngae laer gar deuq laer yurdov-aer nae ghoeq nga nyir. Sarsuq ni nuirtaq nae laer haqmae luv luv luv-aer ghoeq mae. Dzardziv dziv-eu laer kur nga. Nar heulof-aer canluf ngae dzaq ngae aqyawf yawma yawma-anr ghoeq ghoeq-aer gar ghoeq-anr nga. Ghoeq-anr nae yurdov laf-ar nae dzardziv dziv nga aqnaq naq ngae. Nar khoer dzardziv dziv-eu laer kawr nga. Nar khoerngae ngar yawkuir siqlar-euq aqyuif nyir. Nar teumirnae aqdui ha yaerbof gui ngae dzardziv ya dziv nga. Aqdui ha nae gui-euq khoer shardawv taq-awr nae aqjeq aqjox aermawf-a ler teu laer, aqjox yadaef-a ler heu laer, aqjox yadaef cawq-a ler heu laer, yawqjawr navluf pi taq-awr nae sharnoeq sharsawr luf gar aermawf nga nyir. Dzardziv dziv laer aer teugar teu gui nae gar deuq taev bijir maqngeur lawr. Tiqghaq nav nar laer noeq haw maqsiq. Yaerbof teu gui nar tiqpov taef mawrdo lafkhoer bi anr ler jir nae aqyawf yawf bidov-ar ma laer noeq haw maqsiq nyir. Maqngeur aqyuif nyir de. Gui nae aqdui ha ya zmq-ir-a, yadaef caw-ir-a, dzardziv ya dziv-ir-a, ya ghovshaw-ir-a, guiqlanq ya shar-ir-a, yawshawr saflar nae yabi panmaeq naeq aqyuif nyir. Heugar deuq-anr jaceuq deuvma 1 deuvzaq 1 nae deuvzaq 2 lafkhoer heulof-aer taq nga. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqnuir-a laer taq nga. Heugar deuq-anr yawmyaq dawq-anr nga le. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer nar aqdui ha ngar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq nga teu. Sanqpaq Yeqsur hageuf lar-euq mirnae hae, iqbaxzaq khawfni, iqbaxzaq maqngeur-eu tsawrshawr pyeuflar-euq teugar teu guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer sawr nga nyir. Teu Kalizaq laer mawf nga lawr, Kalizaq laer lawr, tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqnuir-a laer. Tsawrcawv nae maeqbawq biflar mae-awr, tiqpov navnav beu aqcawq aqdui ha-anr diqlar-euq nga nyir. Maqngeur nar, gardzaq garkawv dov-ar nga lawr nyir. Aqdui ha maqlaeq gar aqdui ha janrlar ngae tiqjawr, Miqyaer-anr maqsiq nya tsawrhaq beu aqdui ha-anr maeqbawq bifnaeq laf nga. Nawr tiqjeq maqjanr gar nawr janrnaeq-ar gar, janrkhof naeq-aer tsaq taef-a laer. Maqngeur nar nawr aqyawf-anr guvlov pyeuf-ir shaw nga teu laer. Nawr iqnan maqjanr khof naeq nar ni shawq sar pyaeq-awq ni nawq-anr khoerlof janr-aer mae ta, yaeqbawq janr-aer mae ta laer, maeqnaeq sher laer, laer heulof-aer bif-ar mae nyir. Teugar teu-anr maqtawv ler laer aermawf nga. Aqdui ha yaerbof yaerdawq-aq khoer maqngeur-a. Aqyuif nyir, haeq gar deuq-anr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq maeqnaeq lar khoer maqngeur-a. Miqyaer-anr dawqpae taq-awq laer aertaq, nawq-anr dawqdoer ngaeqlar-awq ni, aqyawf-anr dawqmuiq ngaeqnaeq-awq laer. Khoerngae tiqjawr Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifnaeq mae laer aertaq, nawq-anr yaeqbawq janrlar ngae tiqjawr aqyawf-anr yaeqbawq taq janrkhof naeq laer, aqjeq mirnae heulof-aer nga nyir. Aqyawf nawq-anr yaeqbawq janrlar ngae, nawr aqyawf-anr yaeqbawq janrkhof naeq nar, aqyawf khar doer lof nawr khoer par doer caw ghae-a. Aqyawf yaeqbawq janr-euq lof-aer nawr yaeqbawq janr-euq mirnae, teugar teu mur yawkhar maqghovshaw nar heulof-aer ma. Aqyawf yapir dawr nar nawr yapir par dawr-ir nar nawr keuv yapir dawr zaq pyeuf-ir maqngeur nya laq. Aqyawf jirbaq dawr nga laer nawr keuv dawr-ir nar nawr keuv jirbaq dawr zaq pyeuf-ir maqngeur nya. Aqyawf nawq-anr diqlar nga laer nawr khawf par diq khof nar, nawr khawf aqyawf lof pyeuf-ir nga teu. Aqyawf nawr dawqdoer ngaeqlar nga laer nawr khawf ni par ngaeq khof nar, nawr khawf ni dawqdoer ngaeq tsawrhaq pyeuf-ir nga teu. Heulof taq pyeuf laer nga, aqyawf lof taq pyeuf-ir laer aermawf nga gar yaerbof yaerdawq aermawf nar. Nar teumirnae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawr, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-euq nuirduq maqnuir-a laer aernar, aqjaf jaf-eu tsawrhaq beu jirbaq dawrdawr-aer laer aqcawq-eu garkawv ja mae lawr, aqyuif nyir-awq. Khoer lof-aer laer dawq nuir nuir taq-ar nae vawmlar-awq laer nga lawr laer tar taq nae, aqyuif nyir taef maqngeur ngar-awq pyeuf haw ma. Arhu dzeurlaf ngae ngar-awq ni jirbaq dawrdawr-aer heulof pyeuf haw mir lawr. Haeq teu aermawf nga, aqyuif nyir aqjaf jaf-eu tsawrhaq nuirduq maqnuir-a laer aermawf teu-aq nar, deuvzaq nyiq lafkhoer laer taq nga. Aerkhawf, aqyawf Jaqve Miqyaer-euq zanrdawq-anr laqkhaq caer-awr, uqcif nanghanr maqtsaevler ni aqyawf-euq dawq-anr dzardziv dziv-euq mae laer. Aerkhawf aqyawf laer aertaq aqduimaf-anr aermawf mae. Aqsurghaq Kalizaq pyeufle, aqsurghaq Kalizaq le laer khoerdeuq-anr aermawf mae. Yaqve Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caer-awr laer, Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caer-awr laer, Miqyaer-euq yaerbof-anr gui-eu dzaw-eu gar laqkhaq caer-eu, or haeq Aqkaqzaq dzeurlaf ngae, yaerbof dzaw-eu tiqsiq tiqpov dzaw-eu, ABX 3 khof laer dzaw maeq lawr. 200 ghaq dawqpae dzaw le nga aqnyir-aq. Laqkhaq caer-eu Miqyaer-euq dawq dzaw-eu haeq teugar aermawf mae. Dzaw ghaq-anr nae ghofler ngae tiqjawr irkanr jawr ngae dzardziv dziv ler-eu, lawrbawq tseuv tseuv jawr-eu, ngaq nae yaerbof dzaw-eu khoer heulof aer-a ler ta laer arlor lor heulof-aer nar, aqcawq-anr nuima, nawq-anr dawqdoer nuima tav laer, dawqdoer ngaeq-awr nae nawq-anr nuima tav laer davlar ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq jawr-aer taq. Nuima paer nya taef-a. Aerkhawf iqbax taqmr laer taq-euq mirnae, nanrma ga anr ngae keuv taqpaer keuv laer taq-euq mirnae, or, haeq nuima pur laer tsawq paer-a nar, or, iqbax taqmr laer aertaq, aqdui ha yawqha-anr iqbax ya pyaeqnaeq aertaq laer haeq dzardziv dziv nga lawr aqnyir-awr. Haeq teulof aermawf nga aqnyir-awr. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caer mae laer uqcif nanrghanr maqtsaevler ni aqyawf Miqyaer-euq zanrdawq-anr dzardziv dziv-eu mae laer. Uqcif paw khawfni Miqyaer-euq yaerbof gui, gui nav nav-anr paw lawrbawq tseuv ngae-awq ni Miqyaer-euq dawq or heulof aer-a jir teulof heulof lof aertaq ler heulof yadaef caw-a, aqcawq-anr dawqdoer maqya ngaeq-a, aqcawq-anr maqmuiq-eu khawkhaeq nae maqya haw-a, yawmuiq-eu khawkhaeq nae ya haw-a laer, aqcawq-anr ghawqshaq yagaq laer, aqcawq-euq gharduq khawfni yamr-a laer, laer maeqnaeq laf-eu khoer, gar mr mr khawfni dzardziv dziv nya nga lawr. Haeq teulof aermawf nga dzardziv ya dziv-a laer aermawf teugar teu aqnyir-awr. Teumirnae Miqyaer-euq yaerbof maqgui nar, nawr aqgeu jeq nae dzardziv dziv nmr. Aqgeu jeq nae dzardziv dziv nmr. Nawr Miqyaer-euq dawq maqnarhaq nar, aqgeu jeq nae dzardziv dziv nmr. Nar-eu mirnae heulof-aer, aqyuif aqnyir heulof-aer ghaq bif ma. Smr jeq tiqjeq-ir keuv ma, arsaq saq-eu jeq-ir keuv ma aqnyir. Nymrcif lafkhoer lawr, yawtsaq yawdawr nae daefzir par-eu laer aer-eu teugar teu-aq, yaerdawq maeq-eu lof-aer daef-awq laer mawf nga. Yawawq laer mae, yaerdawq maeq-eu lof-aer daef-awq laer, uqshoe Sanqpaq Yeqsur aer-eu lof-aer, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq-anr aernaeq-eu, nawmaf ngaq-euq dawq-eu lafkhoer daef-awr ngaq nae aer-eu dawq-anr mrcaw-eu nar, nawmaf taq aqdir aqmar ngaq-euq zaqlanr nga laer aqcawq hawngae hawmawr le mae laer aermawf nga. Haeq teu ngar, nawr Kalizaq ma laer aernar, nawr yaerbof lafkhoer yadaef caw-eu mae. Heugar deuq-anr Yaqkov sanqbof aertaq, Yaqkov sanqbof deuvma 1 deuvzaq 22 lafkhoer heulof-aer taq, khoeruqtaf aqyawfmaf naqbawr nae narhaq-eu tsawrhaq taef-aer maqpyeuf ni, yaerdawq-anr mrcaw-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Naqbawr nae narhaq-eu tsawrhaq taef-aer pyeuf nar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae laer taq. Teugar aertaq nga de Yaqkov sanqbof, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq narhaq ngae tiqjawr naqbawr nae narhaq-eu tsawrhaq taef-aer taq pyeuf laer lawr. Naqbawr nae narhaq-eu tsawrhaq taef-aer pyeuf-eu nar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu mae laer aer-eu teu-aq, ngar Miqyaer-euq dawq narhaq ma laer aer khawfni, maqmr caw-eu nar jaqmyawf pyeuf nga teu. Yawjeq majeq, nawr nawq-eu zaq-anr khaer nga lawr. Aqli-or aqbur-eu laer, aqkar nurcif aqda aqma uqkeuv-ar ngae, irkanr nymq par lavluiv taq nae bijav de, khmqmaq uqtsaf teu nymq par jovshawr taq-aer bijav laer nawr aernaeq ngae tiqjawr, nawqbur nawqli nawq-anr aerkhof laf ngae, da-or ma-or, nawr uqkeuv lar ngae-aq nymq par jovshawr jir nae lavluiv taq-aer bijav ma laer aernaeq nga lawr. Aernaeq ngae nawr uvlar ngae tiqjawr, tiqjeq maqmr taq ni jav-euq nar, nawq-eu dawq narhaq ngar khoer ardanqbae ngae-eu laer aer-eu mya lawr. Aqyawf jaqmyawf mya lafkhoer, jaqmyawf pyeuf nga khoer, laer aer gar nae maqmr-euq, narhaq geuf gar nae maqmr-euq, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu jeq pyeuf nga. Heulof-aer mawf nga aqdui Kalizaq, Miqyaer-euq dawq narhaq ma, Miqyaer-euq dawq-anr hageuf ma laer aer khawfni, aqdui ha maqmr caw-euq nar, jaqmyawf pyeuf nga. Jaqmyawf pyeuf-eu nga. Kalizaq ma laer aer khawfni mirtsaqzaq khardaef-eu lof-aer daefluf nar, Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 lafkhoer la, khoermirnae nawmaf mirtsaqzaq daefluf taq daef laer aertaq, mirtsaqzaq daefluf taq daef laer, mirtsaqzaq jawrdaef-aq, aqyuif aqnyir siqnya taef teugar teu-aq lawr. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir heulof aer ma, aqdui ha Miqyaer-euq yaerdawq aertaq-euq lof-aer maeqtaq-euq lof-aer yadaef caw nga. Daefcaw nyani aqjox-aer janr nga aernar, uqshoe ba aerlaf ma-awr tiq nyiq smr oeq ngaq khof laer, teulof-aer aerlaf-euq lof-aer yamr caw nga. Nar, dzar tiqdeuv hawngae, Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 24 lafkhoer heulof-aer taq nga. Khoermirnae ngar maeq-eu dawq heudeuq gaq-awr mrcaw-eu aqsurghaq maqkaq, khaqlo-euq khoertav, khaqlo khoertav zanr danr danr-awr, nymr tsov-euq zaqsiq tsawrganr anr-eu tiq ghaq-anr dur-euq mae laer. Teugar teu aermawf nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq dawq narhaq geuf-awr nae daefcaw-eu tsawrhaq nymr tsov tsov ngae hawzeur khoer lawr, haqlo khoertav zifdan ni tsovtaq-euq lof dur mae laer, jaqlaer bawlar maqaer, irjeuq jeuqlar maqaer, zifdan ni jav-eu mae laer, zifdan ni jav-eu mae maqcoq-ir ni laer, jaqlaer bawlar-eu hawjeq irjeuq jeuqlar-eu khoer aqjeq aermawf nga, gardzaq garkawv javlar gar aermawf nga. Gardzaq garkawv javlar-eu, nawq-anr keuvle teurle pyurshuir maqjav ni nar-eu gawrlar-eu, laeqlar calar-eu jeq nae, laeqlar calar-eu jeq javlar khawfni, zifdan ni yawfzif nya-eu mae laer aermawf nga. Iqnyir haeq teu ngar Miqyaer-euq dawq ya narhaq geuf teumirnae nga iqnyir de. Haeq teu mae, nawq-eu daefzir bi lavpar-eu teugar teumyav dawq nar-eu mirnae aqyuif nyir haeq gar arsaq saq-aer ngae ngar garkawv tiqkawv janaeq ma iqnyir. Garkawv tiqkawv heulof-aer taq nga iqnyir. Haeq laer taq nga iqnyir. Uqduq tanqnymr leluf-eu tsawrhaq-anr heulof bisiq ma de. Dawq ghofdov coer-eu tsawrhaq-anr heulof bisiq ma de. Narhaq taq de iqnyir de. Garkawv teukawv ngar hawmawr ngae nar aqyuif nyir khawfni ghaq heulof-aer zaler taef-a, ngaq-anr zalar heulof zaler taef-a laer heulof noeqmawr nya. Haeq laer nga aqyuif nyir-aq, uqduq tanqnymr le ngae tiqjawr aqbur tiq ghaq jawr ngaq jeq. Aqbur tiq ghaq jawr-eu aqyawf saqlaq khoerghaq jawrgar ler nae heulof ngaeqler ngaq jeq iqnyir. Saqlaq-or laer naeq-aer ngaq jeq. Ngar heugar nae nar, uqduq tanqnymr guiqlanq maqpar sharlar ma laer naeq ngaq jeq. Nar saqlaq khoerghaq zanqler ngaq jeq. Aqjeq mirnae heulof-aer le nawr laer naeq ngaq jeq. Nar aqbur ghaq aerkhof naeq nga. Hawsher laer naeq nga, gardeuq-anr guiqlanq sharlar-eu tsawrhaq teu laer, nawq nae guiqlanq dawqmaeq gar maqnarhaq nga ta laer. Aqjeq janrluf nga aernar, มือถือ โทรศัพท์ teu yurlaf nae laer toeqluf-eu, laer toeqluf nga laer. Teudeuq tsawrhaq nae maqjawr taf mawf nya. Guiqlanq sharlar-awq jeqjeq guiqlanq maqpyeuf luf-a laer aer ngaq jeq. Uqduq tanqnymr lar-awq ni tov ghae tsawrhaq-anr taef yamawr nar maqpar lar mawf mya laer naeq ngaq jeq. Nar khoerngae tiqjawr saqlaq khoerghaq aqjox janrnaeq nga laer aernar, haeq laer naeq ngaq jeq. Nawr teugar deuq-anr lafnyir paw maqngeur nar gar maeqshi paw lardov-awq laer naeq ngaq jeq. Lardov nar beu aqyawf ledov nga lawr. Ledov ngae tiqjawr saqlaq aqyawf-anr ircuf khmqmaq bifnaeq nga. Ircuf khmqmaq bifnaeq-aer nae, ircuf khar anr byan ngaq iqnyir. Khar anr byan-anr nae, nawr ircuf teu maqbi gar har ni laer gardeuq-anr tiqjawq teugar teu smr, hawjeq smq pov canjawq sher laer naeq nga. Tiqpawf taqbi gar khar de laer naeq nga. Nar, aqbur ghaq keuv janrcaw nga. Nar canjawq nga aqyawf keuv. Canjawq nar aqyawf canjawq luf ngae tiqjawr saqlaq khoerghaq heugar deuq nuirluf deuq-anr tiqjeq paq bi janr ngaq iqnyir. Aqgeu jeq bi janr maqsiq lawr, tiqjeq paq bi janr ngaq. Aqjeq nyir ghovshaw nyani laer aer ma de. Yaerbof teu laer bi bafdir ngaq. Aqgar deuq nuirluf deuq-anr aqyawf laer canjawq luf ngae, yaerbof laer bafdir nae aqyawf canjawq ghaq maqcanjawq ghaq-eu minav nae yaerbof bi bafka ngaq. Bi bafka-anr nae khoerngae nae aqbur ghaq laer canjawq ghaq nar, saqlaq ghaq nae narhaq nga. Nawr ircuf bi gar khar ma laq laer narhaq nga. Maqbi gar khar laer naeq nga. Aqbur ghaq nae, awr, yawmuiq mya maqbi gar khar-euq mirnae laer naeq nga. Nar nawr uqshoe nawr ircuf teu ciq nae laer canjawq ngae, heugar deuq nuirluf deuq aqjeq janr janr jawr-a laer narhaq nga. Nar ngar aqjox barmawr nya saqlaq-or laer khofnaeq nga. Ircuf maqbi gar khar-ir laer ircuf hawtsov taq-eu mirnae laer ya can mirnae, heugar deuq nuirluf deuq-anr aqsur ghaq haw dan-a laer naeq nga. Yawmuiq mya laer naeq nga. Nar nawr teu guiqlanq sharlar ngae, yawqjawr navluf guiqlanq sharlar ngae teu aqcawq muiq toeqluf aqjox mawr nya-iq laer naeq nga. Nawr guiqlanq dawqmaeq gar nawr keuv maqhaw ngaq laer, nawr guiqlanq dawqmaeq gar haw-eu nmr nawr aqcawq muiq muiqluf gar maqhaw mawr nya nga teu laer, nawr ircuf hawluf-eu baqdanae aqcawq har janr jeq maqmawr nya nga lawr laer khoerlof dur taef-a laer. Teumirnae aqcawq-anr taef taqpar aer nawr khawfni guiqlanq dawqmaeq gar maqhaw ngaq laer maqnarhaq ngaq laer naeq nga. Khoerngae tiqjawr aqbur ghaq aqyawf nae noeq-eu khoer yawtsaq ma laer dur-euq tiqpawf maqtsaq le pyeuf-ir shaw-awr nae, nar khoerngae tiqjawr, awr, ngar keuv-eu deuq lof dur lawr nya laer noeq-ir shaw nga. Nar saqlaq khoerghaq aernaeq-a, aqcawq-anr taqhaw laer. Uqduq tanqnymr lar nae guiqlanq sharlar taq, aqcawq-anr bi cantae lar-eu laer larluf maqngeur laer nga. Sanqpaq Yeqsur cantae lar-eu laer larluf le laer, Sanqpaq Yeqsur dawq narhaq lar-eu laer larluf le laer, saqlaq guiqlanq dawqmaeq gar aqjeq maeqnya laer narhaq lar lar-euq laer, aqcawq jawr daef nga laer hawlar-eu lar-euq maqngeur laer aernaeq mawf nga. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-or, heulof-aer naeq nya. Aqsur aq maqkaq, uqduq tanqnymr ler nae aqcawq-euq yawlaeq khoer yawmyaq hawmawr nya-euq nar, saqlaq deuq guiqlanq dawqmaeq gar maqhaw nga laer siqlar-eu tiqjeq pyeuf nga. Maqngeur nmr, saqlaq deuq maeq gar haw hawr jawr nmr bar khoerdeuq janr gar maqmawr lar beu lawr. Maqmawr-awr jeq hawr maqdan mirnae, uqshoe aqbur ghaq ircuf hmqmaq khoer ciq nae laer can jawq gar ngae tiqjawr, ircuf khoer gaqkhar garguv mirnae laer haw haw ircuf taef haw-euq mirnae, gardeuq aqjeq janr nga laer haw maqdan nga-oer. Maqmawr nya nga-oer. Gardeuq aqdui ha tiqjeq aqpaq-anr hawtsov taq nar, heulof durni aqdui ha guiqlanq dawqmaeq gar hawtsov taq nae jawr nar, gar hawjeq gardzer gartaw jav-eu khoer-aq maqpar mawr-a mae. Gar hawtsov taq nar, nar teumirnae aqyuif aqnyir heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqdui ha yawdaef daef teu-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu nae hawjeq yawdaef daef teu-aq, Sanqpaq Yeqsur hageuf lar dzeur-euq nar, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur cantae mar laer noeqtsaev nae cantae lar-euq le, geuflar-euq le. Kalizaq khoerghaq khoerlof ghae luf nga-iq, aqcawq khoerlof ghae nga-iq, saqlaq khoer ghae nga-iq, saqlaq khoerghaq khoerlof ghae nga-iq laer nae Kalizaq maqgeuf ni caevbyov-euq nar, yawqhar yawqha aqjeq laer aermawf nga laer nar, ngar-aq saqlaq-anr cantae lar-euq le, ngar-aq aqcawq-anr cantae lar-euq le laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Aqcawq khoerghaq maqmuiq mirnae, saqlaq khoerghaq maqmuiq mirnae, Kalizaq maqpar geuf ma laer aermawf nga. Teumirnae hae laer aernaeq mawf nya. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr cantae lar-awq laer-a de. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur ya cantae-a, tsawrhaq-anr cantae maqngeur. Teumirnae aqyuif aqnyir ghaq heulof bifnaeq ma de. Aqsurghaq Kalizaq armur lafkhoer haw-awr nae ghaq baq baq luf-eu, Kalizaq maqgeuf mawf ni pyeuflar-euq nar, khawf noeqpar-awr de. Kalizaq-anr taqhaw, Miqyaer hawtsov taq-awq. Miqyaer hawtsov taq nar, Kalizaq khoer, Kalizaq nawq-eu Kalizaq armur lafkhoer jawrluf-eu ghaq baq baq lar paq-aer ghaeluf-eu khoerdeuq khawfni nawr ghaq bifnaeq nya mae. Nawr khoerdeuq-anr ya cawba canbyov maqngeur de. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer bisiq bigaq-eu jeq pyeuf-euq ma de. Teugar teu nar-eu mirnae, yawqha dawqghof dov coer-eu maqngeur nar, dawqghof dov coer-eu maqngeur nar, gar hawjeq lawr, daeqlaef-eu laer jav-eu nar, ghawqmya jeq dovlar mae. Nar teumirnae teujeq-anr ya ghaqler nya nga. Aqcawq-anr hawmawr-eu khoer-aq, aqcawq-anr ya khaqdar-eu khoer-aq, yawqha-anr dovlar nya nga aqyuif aqnyir de. Nar mirnae aqyuif aqnyir heulof-aer ghaq bif ma. Aqyuif aqnyir haeq gar deuq-anr guiqlanq sharcaw laer bof-anr laf-euq jawr nga laq laer ngar tiqpov haw aqyuif aqnyir de. Gar deuq-anr guiqlanq sharcaw laer bof laf taq-euq jawr nar, guiqlanq sharcaw-awr nae ghawq-ir ma aqyuif aqnyir de. Gar deuq-anr bof-anr taq nga la. Aqyuif aqnyir haeq gar deuq hawluf ngae ngar, sanqbof pardmq tiqdmq aqjeq ja shaw naeq mawf mya haeq gar deuq lawr. Taiq sanqbof ngar aqyuif aqnyir. Teu khawfni saqlor-aer jeq nae aqyawf nae Taiq sanqbof pawnae bofdov haq mae. Teu nar, hawjeq nga aqyuif aqnyir. Aqdui ha Kalizaq daef-eu yawdaef daef-eu teu aqjox aqjox-aer daef laer nar, yaerbof lafkhoer aqjeq aqjox boftaq laer lawr. Gar deuq boftaq nar, หลักสูตรรากฐานชีวิตคริสเตียน laer taq nga. รากฐานชีวิตคริสเตียน laer nar teumirnae gar deuq nar, mqtav ghaqkhaer aqsur-aq la, aqjeq-a, naef saqdaq aqsur-aq, naef aqgeu deuq nae lar-aq, mqbae mirbae aqjox bae-aq, aqdui Kalizaq aqgeu deuq nae danqbae lar laer, gar ja shaw jir taq. Aqkaq sanqbof maqgui nya deuq, Taiq sanqbof gui nya deuq nar, zeurle nya mae de. หนังสือรากฐานชีวิตคริสเตียน laer aer nga de. Nar teumirnae gar tmq zeurle nya mae de. Gar deuq yaerdawq khawf nymr, gar deuq haw ma aqyuif aqnyir gar guiqlanq shar naeqlaf laer boftaq-euq jav nga laq laer. Dawqcawq puq ma de laer taq nga. Or, teugar deuq boftaq tiq ghaq, teugar heu nar yawqjawr navluf ngaq nae ngaeqcawq luf mae de teughaq de. สวัสดีค่ะ อาจารย์ อธิษฐานเผื่อหนูหน่อยนะคะ แล้วก็เรื่อง Gar deuq boftaq nga-awr, aqyawf aqda aqyawf aqma-anr arcuiv cawba hawjeq aqyawf aqda garkawv khawfni guiqlanq shar caw naeqlaf laer lawr. Nar mirnae shar caw naeq ma de, karnuvba shar caw naeq ma. Gar shar caw naeq ma, gar ghaq-anr khawfni guiqlanq shar caw naeq ma. Aqciv kawrkawr laer ir nga aqyuif aqnyir. Aqyawf Miqyaer dawqkawq guiqlanq shar caw laer boftaq-euq tiqghaq jawr taef lawr jeq nga. Tiqghaq jawr taef lawr jeq nga. Garkeuv tiqghaq jawr nga de. Heu-aq sawr-aq ngar. Heu-aq, อธิษฐานให้แฟนน้องด้วยค่ะ กำลังเดินเรื่องไปต่างประเทศ ต่างประเทศ ir garkawv laer nya. Aqyawf tiqghaq jeq ngar, อธิษฐานเผื่อหนูด้วยค่ะ ต้องนอนโรงพยาบาลค่ะ Awr, โรงพยาบาล yufluf laer nya. Ok, gardeuv-anr aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw lar ma. Hawrjeq lawr, tiq ardanqbae ghaq nar, hawrjeq น้องพลอย aqyawf-euq daefzir garkawv-anr tafler nae-awr, aqyawf nargawr ไทรอยด์ teu narluf nga nar, aqyawf-euq สุขภาพ maqmuiq nga nar, teumirnae guiqlanq shar caw naeq ma. Aqduimaf tiqkawv lof-aer nar, teughaq taef-aer maqngeur, aqyawf taef-aer maqngeur, aqyawf aqda-euq gharduq keuv, aqyawf aqgeu jeq gardzaq garkawv javlawr khawf ni Miqyaer nae lavmuiq lavshawr naeq-aer nae Miqyaer nae garma yawshuif shuif laer pandanr naeq taef-a laer guiqlanq shar caw naeq ma. Nar, dzar tiq ghaq nar khawf ni, aqyawf aqnyir ต่างประเทศ ir-eu laer, เอกสาร teugar teu janr taq-euq teugar teu lawr laer nya nar, teumirnae aqdui ha guiqlanq shar caw naeq ma. Teugar teu ni nar, dzar tiq ghaq nar khawf ni, โรงพยาบาล yufluf-eu maqngeur nar, khoyar yufluf-eu laer aer nya nar, teumirnae nargawr garkawv tafler nae aqgeu jeq nargawr laer maqaer taq nga nar, mirnae gar hawq ni guiqlanq shar caw ma. Nar, aqjeq-aq กินเห็ดเบื่อ laer aqjeq-aer, awq, teugar deuv hawrjeq nga, uqshoe ghaq nga, aqhmr dzaq-anr nae โรงพยาบาล yuf ir taq-euq jeq nga, aqyuif nar mirnae guiqlanq shar caw ma. Haeq gardeuv-anr tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw ma. Aqyuif nar gardeuv narhaq luf yawqghaq navluf khawf ni guiqlanq shar caw naeq ma de. Tiqkawv lof guiqlanq shar caw ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, nawr ngamaf naeq-aer jawr nae, nawr ngamaf-anr sheuqghae luf mae. Teumirnae ngamaf iqnan mrshar-eu jeq dawqtawvluf, nawq-euq muiq-eu shawr yawshawr saflar nae oe-euq dawq pyeuf-awr, iqnan haeq nawq-euq muiq-eu shawr yawshawr saflar nae mr-euq gar pyeuf-eu mae. Heugar deuq-anr guiqlanq shar caw naeqlaf laer boflaf taq-euq น้องพลอย aqyawf-euq daefzir khawf ni nawr cawba naeq lawr. Aqyawf-euq daefzir lafkhoer nargawr-eu ghawqmya jeq jav nga. Aqda-or, haeq nawr maqjanr nya tiqjeq maqjav. Nawq-anr sharpov nar nawr lavsav naeq ma laer aertaq-euq lof-aer nawr lavsav naeq lawr. Garnae nar aqyawf-euq aqda-euq daefzir khawf ni, aqda-or, haeq nawq-anr siqnya larni, nawq-euq garma-anr cannya ni, aqdir aqmar aryaer huiq-eu jeq aqgeu jeq nga laer nawr aqyawf-anr toeqmaeq naeq lawr. Teumirnae aqyawf pyaq-eu zawqjir khawf ni nawq-aq lafkhoer anaeq taq ma. Aqda-or, haeq dzar tiq ghaq aqyawf-euq aqnyir ต่างประเทศ ir nae gar mr ir-eu laer เอกสาร teugar teu เดินเรื่อง taq-euq teugar teu, aqda-or, haeq nawr shawqseuv ni lawvzaf ni maqngeur nar khawf ni, tiqjeq-aq gardzaq garkawv maqjav ni, nawr aqyawf pyaq-eu daefzir-anr lavshaw naeq lawr, shaw naeq lawr. Ya ir-eu khawf nawr hawsav naeq, ir-eu lar garma khawf nawr hawsav naeq, ต่างประเทศ ir keuv nae yamr ir khawf ni nawq-aq lafkhoer anaeq taq-anr nae nawq nae hawsav-euq lafkhoer bijawr lawr. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, haeq nawq-aq lafkhoer anaeq taq ma. Nar dzar tiq ghaq khawf ni, Aqda Miqyaer-or, haeq aqnymr โรงพยาบาล yufluf-eu aqyawf aqhmr dzaq-anr nae, hawrjeq dzaq-anr nae, dzaqdof taq-anr nae jawrluf-eu Aqda-or, haeq nawr maqmuiq-eu dzardof teugar teu nawr yurdzae naeq lawr. Maqmuiq-eu dzardof teu nawq-euq yaerbof yaerdawq maqngeur nar nawq-euq yawshawr saflar nae, yawshawr saflar baoq nae nawr lavshawr naeq lawr. Teumirnae Aqda-or, haeq gardeuv-anr guiqlanq shar caw naeq laer boflaf-eu teu yawqghaq navluf-eu daefzir-anr nawq-aq lafkhoer anaeq taq ma. Nar gar hawluf-eu tiq ghaq nar maqya ngaeqdov maqngeur nar maqya boflaf-euq tiqjeq-aq paq-eu gardzaq garkawv javluf nar nawr siqnya mae Aqda-or, nawq-euq saflar gardeuv jawrluf mae. Nawr cawba naeq lawr, nawr lavsav naeq lawr, nawr oqtoq naeq lawr. Aqda-or, haeq gardeuv hawluf-eu tiq ghaq nar daefzir nawq-anr cantae lar-awr nae jawrluf-eu khawf, aqgan gan yar ga-ir-euq siqyoeq khoer pyeuf-awr nae maqhuiq maqmanr nyalarni, shiqshaq-eu nuikhanr, shiqshaq-eu mawf-eu jeq-anr maqghaqler ni jawrluf nar, nawr nawq-eu yaerbof yaerdawq aqyawf-euq daefzir-anr dawv-anr maeq-awr nae bidaef dovlar-eu gharduq, nawq-euq muiq-eu shawr-eu shawr saflar-euq baoq nae dawqtawvluf deuvghaq jir lawr, coerdzae jir lawr, aqgan bawvduv khoer coerdzae jir lawr, gurbav bavluf khoer khawfni deuvcoq deuvlawr jir lawr, aqyawf daeflar-euq lof-aer arbawq bawqma malar-awr nae, uqpyaq uqlaf sanr le-awr nae arsiq siqle lawr, bisiq le lawr, 60 bymr 100 bymr laer aertaq-euq lof-aer khoerlof bisiq le lawr, yawqghaq navluf-eu daefzir lafkhoer nawq-aq lafkhoer anaeq taq ma laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-anr haeq gardeuv-anr arsaq saq-eu aryamq-anr keuvlar-euq mya aqyuif nyir de nar, aqkar nishawq cif khawfni Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae aqyuif nyir naeq-aer dzoerlar ma. Nar dzoerlar ngae tiqjawr aqyuif nyir-anr haeq gar, gardeuv-anr yaerbof dzawluf-eu ABX oeq, aqyawfmaf gardeuv jawr nae tiqbyan tiqlof dzawluf-eu deuq smr khof dzawjir nae, smr khof dzawjir nae oeq khof tiq khof-anr gar mr dzaw dzawluf gardeuv jawrluf-aq nar, aqyawfmaf-anr gardeuv-anr รายการ teu gardeuv-anr bi anrlar-eu laer ngamaf aqyawfmaf-anr sheuqghanr luf le. Nar teumirnae nishawq cif ngar haeq gardeuv-anr mr dzawluf-eu nyiq ghaq-anr gardeuv anrlar gar ngar aqyawfnyaf-anr cawba lar ma. Nar teumirnae ngaq naeq-aer keuv parya dzoer taef-a nar, aqyawfnyaf naeq-aer keuv ya dzoer mae. Nar teumirnae zaqguq deuq nar lavanr nae hawnya lar taef-a nar, tsawrkhav deuq hawnya lar taef-a de. Nar aqyuif nyir-anr haeq gardeuv nae nar, hawrjeq jawrnan nan-awq ni ngar guiqlanq dawqmaeq ma aqyuif nyir-awr. Guiqlanq dawqmaeq nar aqgeu jeq garkawv nga laer aernar, bawrtsanq bawrdanr-eu garkawv. Bawrtsanq bawrdanr laer aernar, aqdui ghaq-euq daefzir lafkhoer bawrtsanq bawrdanr canluf-eu ghawqmya pov jav nya aqyuif nyir-awr. Gardzaq garkawv laf maqngeur nar, aqcawq nae bi ja doer-eu laf maqngeur nar, hawjeq tiqjeq aqpaq-anr pafler taq nae jawrluf laf maqpuir pyaeq nyani laer aer-eu teugar garkawv tafler-awr nae, aqdui ha shuir-anr miqdzaq nae shawr-eu lof-aer, Miqyaer aqdui ha shawrluf-eu aryamq pyeuf nga. Bawrtsanq bawrdanr jawrluf ngae nar teumirnae, shaqzanq nargawr shaq-eu jeq zanq-eu jeq-anr yatanq puq ngae, aqduimaf aqjox-aer nuima taq-awr ya hageuf nga laer, haeq gar hawjeq jawrnan nan ngaq nae dzoer ma. Ngaq nae dzoer ma aernar, gardeuv-anr uqduq tanqnymr guiqlanq shar gar de nar, gardeuv-anr เพจ aqkaq awrlis teugar deuv nae khawfni ถ่ายทอดสด mae nar, heugar nae nar, yaerdawq haw-eu aryamq teugar deuv-anr, Lar-eu mirkhanq-anr jawr-eu saqlaq deuq-anr khawfni kur nae bimaeq lar le. Nar, Manq mirkhanq-anr jawr-eu saqlaq deuq-anr khawfni kur nae bimaeq lar le. Nar teumirnae, aqkar jawr nar, saqlaq hawjeq Manq meuq-eu jawr-eu maqngeur nar, Lar meuq-eu jawr-eu tsawrhaq-anr kur nae bimaeq lar ma nga. Nar, aqyawf ha maqdan nar khawfni ngaq nae ya dzoer taef-a. Haeq gar yaerdawq haw-eu sanqbof teu hmq nae dzawdav-euq ma. Dzawdeuv tif-ir nae, dzawdeuv 35-anr lekeuv taq mae de. 200 deuv jav-a, 200 garkawv jav nar teugar teu dawqtawvluf dzawjir ma aqduimaf de. Nar mirnae heulof kurcawq ma. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf laer heulof kurcawq ma de. Nar heugar deuq-anr hawluf-eu yawqghaq navluf, hawjeq mrcaw mawf nar, ngaq nae gar mrcaw mawf nar, gardeuv-anr ไลฟ์สด taq teugar teu cae nya taef-a, shar tsaf nya taef-a. Ngaq nae ha mr ha shar-euq lof-aer mrpoeq lafsawq nawqha khawfni za taef-a laer heulof-aer jan mya. Miqyaer-euq yaerbof aertaq-euq lof-aer, nawr nawq nae mr shar-euq teugar teu, nawr shawrjaev ni nuima taq-awr nae, nawr Miqyaer-euq gar mr ma laer noeq-awr nae cae tsaf ghae, shar tsaf ghae nar, ngar ha za-eu lof-aer nawr khawf za mae laer heulof-aer aertaq mae. Nar teumirnae, mrpoeq lafsawq za kar-euq laer, biza kar-euq laer heulof kurcawq ma de. Nar teumirnae, mrcawq mr hawjeq caw mrnya taef-a lof-aer, Facebook paw yurdav nae aqyuif aqnyir aqkaqzaq deuq-anr bi haw-eu, Lar mirkhanq, Manq mirkhanq, Vietnam mirkhanq nar, Lafbuiq mirkhanq-anr jawr deuq-anr bi haw nar, Taiq meuq jawr deuq-anr bi haw nga. Ngaq mirkhanq-anr jawrluf nga, aqyuif nyir-awr aqdui ha aqkaqzaq. Nar-eu mirnae aqyuif nyir heulof-aer faq taq yaf ma. Tiqpov cae naeqlaf laer, tiqpov shar tsaf naeqlaf laer heulof-aer shar ma aqyuif nyir de. Miqyaer gar mr ma laer tov kurcawq ma. Aqyuif nyir haeq gar saqsaq-aer ngae aqdui ha guiqlanq shardawq-anr narhaq-awr nae arsaq saq-aer ma. Heulof-aer guiqlanq shar saq saq-eu jeq-awq pyeuf nga lawr. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf.